Cek. Tidak sama dia seorang. Saudara pendengar, selamat malam. Salam jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung tentunya bersama Bapak Juru Tulis Hasan Aceh dan bersama Ibu Aci Bola yang beralamat itu di Jalan Gardu Karya Beton Rawalumpang RT 14 RW 008 Desa Slemparan Jati, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Pelindung dari Lenong Nia Putri Betawi yaitu Bapak Kepala Desa Slemparan Jati. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajaran. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat pula tentunya kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat pula tentunya kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Sebelum kami gelar cerita, tentunya kami dan karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas tentunya pada malam hari ini telah sepakat, yang mana tentunya cerita ini dipinta langsung dari tuan rumah. Cerita ini lain bumbu, lain masakan, lain cerita, lain sutradara. Dengan bangga, satu buah serial judul cerita yaitu Lurah Jago yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Hasan Aceh dan bersama kawan-kawan. Yang mana tentunya cerita ini sangat menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah, hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Lurah Jago, selamat menyaksikan. Ya, Sisi Soleh sebutannya. Tanjakan Bogor tempat tinggalnya. Mengingatkan si Soleh sebelum tengok pendek kawannya, pengen gerakan badan bagaimana mestinya. Ini hari mengingat Soleh, Soleh samper saya punya kawan. Kenapa, Min? Asar gua keluar mata melatat melotot rem. Ya dah nih anak. Memang gua bebannya lu. Setan nih anak. Ya elah. Iya. Anak ayam nyemplung ke jurang. Jadi kalau anak ayam nyemplung ke jurang mampus. Mati. Bener loh. Jadi aman gua nggak bacok. Kalau salah ukur aja gua bacok, Min. Ya ada. Iya, Sugiro sebutannya kegombolan rumah tangga. Mengingatkan Sugiro, belasan tahun menjadi jiwa penyamun, rampok begal liari ikut lurah. Pimpinan, ada Pak Lurah. Oh, ada. Waduh. Ah, sebelum cukup pandai kawannya, Sugiro kir pendapat bagaimana jadi? Min, capek Min. Iya, kenal lu cuan. Di rumah mah taunya keriting. Ya dah. Cukup Sugiro, nggak ada yang kurang. Ah, tunggu pandai kawan bagaimana kabar. Mana panjang kecil, sombongnya tinggi. Remjada. Iya, sudah sampai di rumah kau. Ini hari baik saya kedok. Bang, baik, keluar bang. Siap bang. Ayo, awas. Gua kira nyabut golek, Jai. Waduh, rupanya dia ngegaruk. Gak ada. Woi! Malam ini jangan yang gede. Nyamuk petapuk mampus setan. Ram tiada. Hai! Kemasukan. Bang. Iya. Kawan abang. Kawan gua. Si Soleh. Namanya Soleh rampok tolol. Yang namanya Soleh mainnya di masjid, di musola. Dari begitu, Bang, dari sononya, Bang. Ini anak tukang nyolongin sendal nih anak Malam ini nama gue pakai nama si Soleh. Nama Soleh. Soleh. Sesuai cerita. Dikarenakan Minggu malam Senin. Iya. Jadi lu gua kasih nama si Soleh. Nama lu Soleh? Si Soleh. Kenal lu sama gua. Hah? Kenal lu sama gua. Kenal. Siapa nama gua? Subroto apa-apa? Subroto yang gua orang Jawa. Malu malam ini gua main sama Pak Lurah. Iya. Jangan bikin malu gua lo. Punya duit lo? Duit. Duit mah tenang, saya ada. Nah, Jagoan. Baru kawan gua. Jangan nyamper ngomonginnya Senin Kemis yayasan. Ya dah. Setan. Ini yang abang ngomongin apa? Uang. Ngomongin duit. Ngomongin duit. Tenang, saya ada. Lu ada? Ada saya. Baru kawan gua. Kawan apa? Iya. Jangan kayak kawan gua yang satu. Bang, pakai dulu buat bayar yayasan, Rem. Ya dah. Mantakan mengambilnya gua nggak tahu dan bayar gua tahu, setan. Nguyengin. Begini Soleh. Ya. Mengingat kita menjadi seorang jagoan. Betul. Memang kita lagi merintis, kita deketin yang namanya Lurah. Nah. Iya, kenal lu sama Lurah? Lurah? Iya. Nggak kenal saya, makanya samperin saya ke tempat apa. Begitu nuntut udah pasti bakal saya gedor. Lu mah anak lurah lu mah. Hah? Orang lahirnya lu mah di gombolan. Sekolah aja pun pisang lu mah. Siapa? Torek. Makan keremek mencret si Torek. Siapa yang mau ngobatin lu? Hah? Lu mau jangan buka-buka kartu lu. Sial. Jadi. Udah begini. Bagaimana, Bang? Memang masalah uang kita nggak punya. Kita kagak punya uang. Ah, lu jangan lama di rumah tangga gua karena bini gua mabur gara-gara yayasan. Yayasan lagi aja. Setan emang bini rem jadah begitu tuh. Yayasan mulu. Ah, ayo, ayo. Apaan waktu, Bang? Ayo, sekarang. Ki, waduh, cangklong enak banget ini, Ki. Masih hidup aja udah lah sih. Ai, Udah mati gitu. Dikira gua mati rupanya, Mak. Lu tahu ini, Ki, cangklong? Cangklong. Ya. Cangklong apa tuh? Ya, ini dibagi. Bagi sama siapa, lurah? Dibagi sama lurah ini cangklong kita. Kita coba, Ki. Asapnya enak ke diisepnya, Ki? Waduh, enak banget rupanya, Maya. Rokok-rokok onboy. Onboy. Ah. Beli ayam jago ke kampung Melayu, pulangnya mampir ke tukang bubur. Si Sakam memang paling jago. Sayangnya tukang kredit datang, gua kabur. Ngapain gua nemenin tukang kredit? Waduh. Udah yayasan tiap hari bolak-balik kaya. Ah, iya. Yayasan tiap hari bolak-balik ya, itu tiap hari remu ya udah pada bolak-balik. Orang belah mari macam apa kayak orang belah sonoan. Si Sakam yaitu dari daerah Serang, Banten. Mengingat si Sakam hidup bersama Pak Lurah Atmaja. Selalu hidup senang susah bersama Pak Lurah. Karena tahu sendiri pada waktu zaman dulu perangnya Pak Lurah nih sama si Sakam hadir setiap perang di daerah Golden. Ya, ini hari sebelum kawannya sampai kir pendapat bagaimana mestinya. Ya, cukup. Saya rasa tidak kurang suatu apa. Ini hari, tunggu siapa yang sampai. Ya di monitor. Leh, Ya, rasa-rasanya mah ini rumah pimpinan. ini rumah pimpinan. Iya pun sengon, iya Pun bunut. pun kapuk, pun bunut. Nggak salah, Bang. Ini gua mau tanya sama lu. Iya. Ini pimpinan susah ngeblangsak, lu kenapa mau jadi anak buah lu? Hah? Pimpinan ngeblangsak, Pimpinan keblangsak. kenapa lu jadi mau jadi anak buah lu? Lah, Abang juga kenapa mau? Iya ya. Tolong Abang bertanya seperti itu. Iya belum kali malamin enak. Nah. Ntar kalau lu jadiin tumbal ngambil yayasan. Hai. Iya, yayasan lagi. Ayo, Jadi saya yang manggil. rumah pimpinan lu atau keluar lu gua patangnya. Bakal saya gebuk, Bang. Memang kalau pimpinan jatuh lu gua angkat Jadi apa, Bang? jadi ulu-ulu. Hai, jadil. Ayo, jangan lama. Abang tunggu di situ. Bang. Woi. Bang. Siapa lo? Ayo, Bang. Oh ya, tunggu, gua keluar. Mama, euy. Apa nong? Euy, Mama. Jangan macam. Batu. Udah lah, nggak usah bicara mulu. Bang Jago, kalau pengen kasih rokok sama lurah, Nyambutnya biar lamaan. Bagi-bagi. Kenapa? Ributnya biar lamaan, Lurah udah misahin Lurah. Kalau lu mau dibagi rokok sama Lurah, iya. Berantemnya agak lamaan. Berantemnya agak lama. Babacoknya beneran. Begitu lu mati, rokoknya buat gua, selawatannya buat gua. Waduh. Lu nggak tahu. Kenapa? Itu golok beracun bekas nyicikin ikan keper. Justru itu. Hah? Yang beracun lu mampus, bini lu janda, gua yang nerusin. Susah. Orangnya mah kecit, goloknya mah menapa deblak gitu. Itu ngomong-ngomong itu golok gara-gara ngambil yayasan itu golok. Woi! Apa berisik-berisik? Sebenarnya mau pimpinan nggak ada apa-apanya, Soleh. Iya. Badannya kecil tuh anak ibarat penyakit mah kena guncung lapar. Dia mah kecil bukannya butuh apa? Kenapa? Karena beruit. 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 Buset, badannya mah kecil, boleh mah kecil tuh anak. Tuh. Ambek sebakul. Waduh, udah kata iya. Jadi lu nyerah? Hah? Nyerah lu? Wajar gua jatuh dikarenakan sama pimpinan. Pimpinan. Nah. Tangannya keras. Sekarang begini. Ibarat nyemplung. Iya. Basah satu, basah semua. Basah satu, basah semua. Nah, sekarang giliran lu. Jadi giliran gua. Iya. Yang namanya udah kecemplung udah basah. Basah. Lu, gua mau rame. Tahu, gua cacat-cacat sama gua. Ayo. Masalahnya RW mau orangnya galak. Iya. Ban gua bocor, ban kasih duit malah dibacokin, ban gua tolol tuh anak. Ini hari giliran lu. Giliran gua. Gua pengen tahu. Ah, mundur. Ayo. Kalau lu mau ngeliat darah, lu lihat nih permainan gua. Remjadah nih anak, makan masa bakul, ngadu keleh. Setan aja kepenyasar gua nih anak tolol. Main di daerah desa mulu, apa ke sono-sono no. Mekar kondang, torek. Jangan ngomong lu. Sherlock, Sherlock, nyasar tolol. Woi! Apa lu? Potong bang udah. Mati lu. Bacok bang, bacok. Bacok. Kalau gua kagak akal gua dibacok. Bah. Apa deh minjem saya? Ya. Minjem saya. Bah. Bah, bah. Bah. Mama. Kalau ketemu pimpinan PA, lu bikin PA. Kalau lu bikin bener kafiran mati ukuran. Kebangusan lu enak lu ngomong au au. Tinggal gua ngedengerin ya. Masa iya dia tega pakai bahasa Arab gua masih dibacoknya tolol berarti tuh anak. Kalau lu pakai bahasa bener habis ukurannya lo. Gua kata juga apa? Waduh, Pimpinan kecil orang ya. mana kalau habis nyanyikan keper. Waduh. Apa nyerokcok. Sial. Anak lu bahaya. Emang tuh anak besok suruh naik tuh anak. Naik. Naik. Naik kemana? Iya. Hah? Naik kepala haji. Biar jadi orang iman. Gua kata juga kecil apa? Iya. Sama pakong nyadik lagi tuh anak. Nyadik cuma. Dia mati dibakar. Woi! Amjada. Gampang aja lu suara bekuar di depan gua. Hah? Jangan cem-macem. Woi, nyari duit udah lampusan. Waduh. Udah. Wah. Gua lagi nahan sakit tetangga tertawa nggak pengkel no. Aduh, aduh, ketuan lagi nahan sakit. Itu ketawa apa? Oh no, tetangga. Ini genahan. Waduh. Bunyi ya, Iya. ketawa apa itu? Ya biar nyungsep. Kemiri. Nih terasi, nih terasi. Ya, Soleh, kawan abang. Soleh. Kawan dari gue. Ya, Lama lu udah sampai. lama. Sama siapa lu sampai? Sendiri bang. Sendiri. Sendiri. Saya. Sodiro mana Sodiro? Lu datang berdua, bukannya sendiri. Gua bilang juga berdua. Mati gua bacok. Soleh. Siapa? Hah? Siapa itu berisik-berisik? Mama di narik saya. Ngebetot. Maka juga kalau kemari bismillah. Tuh, Nyampenya jadi nggak ngikutin lu. sampai kaget saya. Jadah. Saya datangnya kemari saya sendiri. Lu sendiri. Sendiri. Saya datangnya kemari. Jadi si Diro apa gimana? Dia udah kagak mau lagi bergabung kepada kita, Bang. Dia kagak lah mau bergabung lagi sama kita. Iya. Jadah itu anak. Katanya ngikut bergabung sama Abang. Yang ada ke Wah. 10. Kurang bagaimana? Bininya datang ke rumah gua asal bayar yayasan datang tiap hari Rebo. Yang betul, Bang. Benar bininya datang ke rumah tangga Abang. Benar. Pinjam uang. Bakal bayar yayasan hari Rebo. Jadah. Tuh anak memaluin emang tuh anak tuh. Waduh. Waduh. Kurang bagaimana gua jadi kawan. Atuh iya, yang namanya bininya datang pinjam duit. Tang. Siapalah? Hah? Sundoko. Sunggokong. Ngomongnya begitu. Toreknya anak. Kupingnya kecolok ikan bandeng anak 01 jangan pasangin. Mati dibakar ukurannya lo. Sunggoho. Boboho. Ye. Oh, ay. Lu jelasin coba bahasa Tionghoa. Bilang yang benar. Subroto itu, Bang. Sudiro apa Suboho? Sudiro apa Subroto lu? Dulu. Biasanya lu masal begitu juga selama nama gua kantong gua dirogoh. Jadi. Lu nyari apa? Rokok gua kagak. Oh iya, makasih. Makasih Pak Lurah. Makasih. Berantem, berantem. Ya. Terima kasih Pak Lurah. Ngadu, ngadu. Ya. Woi, ngadu, aduh. Ayo. Aduh, duit hijau sih nakalan. Sebenarnya mau ngumpulin power. Oh, gebrak kaki bang Laco rokoknya panjang matanya melotot. Kantongin lah. Terima kasih banyak Pak Lurah. Iya doain dulu Pak Lurah. Banyak-banyak rezekinya. Iya badannya sehat. Tahun depan jadiin lagi. Ya, semoga Iya. terpilih lagi. Apalagi kalau ngasih 2 rokok, 2 bungkus lagi mah. Doanya A sampai Z. Jangan ditabuin lah. Jangan ditabuin. Ya. Nggak ditabuin. Ah, gara-gara no smoking. Gak ada rokoknya. No smoking. Yang kenal smoking. Hah? Smoking. Di mana? Yang Itu mau orang niup. Udah bang, saya sampai. Ya. Rumahnya sama anak buah abang pakai ngomongin yayasan bikin malu kan saya jagoan bang. Bukannya begitu. Kenapa? Hah? Gua kurang bagaimana kan sebagai saudara yang tua. Hah? Kalau saudara yang muda ada kepeleruan, udah pasti gua bantu. Bantu yang namanya abang yang tua. Duitnya banyak. Habis Habis ini lu yang masih sama yang seperti dulu. Masih yang dulu bang. Yang pantatnya kecil. Ya elah, gara-gara abang itu juga. Main ke gili miring. Perempuannya pantatnya demplon, cuman sebelah doang. Ya elah. Gua mau gua panjarin, gua kawin jalan-jalan begini. Iya, kakinya gede sebelah. Jadi. Lu jangan ngomongin bini bang. Bukan milih bini lu mah kayak begitu. Jago ngakunya mah. Waduh, tapi legit orang nyengsol. Coba bentangin terhadap gua. Oh, jauhnya saya sampai ke tempatnya abang. Ya. Bukannya bawa rokok kopi yang tapi kepelan yang saya berikan terhadap abang ternyata kita emang orang jagoan. Ya. Diajarin orang keras, bukan orang tembelek bang. Benar nggak salah. Cuman bingung. Makan pengen enak, rokok pengen putih, cuman nggak belangsa. Mendari. Nih, lu kan tahu. Bagaimana, kita Bang? pada waktu perjuangan tahun 45 Iya, sama iya. Pak Lurah. Oh, sama Pak Lurah. Di mana pos? Di mana posisi kita sudah diatur sama beliau. Iya. Nah. Maksud abang bagaimana, Bang? Maksud gua begini. Nah, bagaimana? Kita cari uang dulu. Hilangkan dari Pak Lurah. Jejak dari Pak Lurah. Jadi kita sebelum berangkat ke rumah Pak Lurah, Nah. yang namanya kita butuh uang. Nah. Apa salahnya kalau kita nyari uang? Nyari uang dulu. Begitu hasil kita ke rumah Pak Lurah. Nah. Kapan waktu, Bang? Sekarang. Ayo, Kita Soleh, cari uang. berangkat. Ayo. Pan ini rumahnya. Orang kaya kagak punya mobil ya. Bukan. Ini lurah bukan. Dewi, iya. Baru ketemu lagi sama binatang ya. Saya mah jadi bini, jadi ini juragan lelarian doang gitu. Sebentar, ntar peran mentar. Anak-anak belajar biarin. Saya mah janda bang, janda. Udah 20 tahun kagak laku-laku ini janda ya. Hah? Ada yang mau orang sini sama saya? Enak kawin sama saya mah, kalau kayak kebo nggak serakah ngaritin. Iya bisa nyari sendiri, bisa ngarit sendiri, bisa makan sendiri. Pak Lurah ada, Pak Lurah. Ah, tadi nyanyi gambang berapa lagu, Dewi kagak ada yang nyawel. Dapat duit 10.000, ih tega jasa Pak Lurah. Mana jauh? Kita dari Perumpung kemari. Dari Perumpung saya tadi ngejar waktu kemari. Sampai kemari mana nyasar-nyasar jalan. Pak Lurah, ini apa Pak Lurah ngepelin? Romana kenal sama yang muda ini, sama gadis nih, sama gadis. Mendingan yang begini, mainannya halus, ya Pak ya? Wih sembarangan. Neng, ya nih, sini. Bapak lu mati mulu, gua kawin ya. Atau ibu sih kenapa itu? Iya, kawin gua udah berapa biji, 10 biji mati mulu. Emang 10? Iya. Bukannya 50? Matinya keterak lupuk, ketiban limo, tiban jeruk sekintal. Semoga itu matinya. Kita mah nih, lu masih perawan, gua janda, gua mau nyari lagi. Emang anak gua 2 biji. Banyak. Aduh, aduh, aduh. Nah, tuh. Salam. Salam. Orang kola. Ini. Ye. Gendut amat anak gua ya. Subur, ibu kayak gemuk, subur. Salam. Balik lagi. Ai, ai, ai. Kenapa balik lagi nih? Lu sekolah udah kelas berapa sekarang? Kelas 2. Kelas 2, lu kagak naik-naik. Kalau dinaikin mau. Astagfirullahaladzim. Lu betah ya di sekolah lu demen sama guru ya? Habisnya sama guru di pokok-pokok aja. Ih, nyelongcong. Lo kalau ada guru di sini marah lo. Kita beli teh jus ya. Yan. Bunda. Udah hilang manggil bunda. Kenapa lu ya? Jadi lelaga gua ngap loh. Tuh, lu mau sekolah. Kemarin dibilangin suruh sekolah, kata dia guru udah banyak. Iya. Iya. Ah, dokter udah banyak. Mendingan lu. Pengen jadi dokter bedah, nggak ada yang kita mau bedah di sini, ada yang kita bedah. Mah tukang bedah di sini nggak dapat ngebedah dia, nggak ada yang kenal. Bu. Hah. Mana teh jusnya? Tadi lu udah dibagi sama Pak Lurah. Udah tadi. Mama tadi dari tadi celang dianter-anterin. Lagi lagu ayam jago gua belum dibayar sama Pak Lurah, gua mah nggak senang gua mah. Ibu, emang ibu ngidam apa? Ngidamnya pengen makan telur kebo. Makannya gede itu. Kebo. Itu makan kagak cukup seleter. Itu goyang-goyang, digoyang. Itu godep. Anak suka ngeledekin. Aduh, ibu ngomong. Kenapa lu? Oh iya, goyang. Digoyang lu goyang. PA nih anak nih. Dari sini nang sini. Kasih cium. Aduh, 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 aduh. Di ini belum, oh bukan orang kondang. Kondang lu tetangga di sini ya? Dekat di sini rumahnya. Dekat. Kondang ke sini jauh. Jauh. Kalau jalan kaki. Kalau naik motor dekat. Yuk kita ngopi yuk. Ayam jago lagi. Emang Pak Lurah senengnya ayam jago. Jago, ini ayam perempuannya belum ditangkap. Ayam jago ya udah. Anak kenapa jadi PA kayak begini dia? Ayam perempuannya belum dikeremin. Karena kalau dikeremin Anak gua montok amat ya. Lu mau gua kawinin? Mau. Ah, mati. Lu mati kot. Ibu, atau ini dulu mau dikawinin mah jangan dia. Mau kawin sama yang Kalau lu mah kurang laku, kalau kamu udah nggak bisa. Ay, yang itunya 12 biji. ay, babi itu. Nggak babi lelaki. Kasih dia aja, kasih dia. Ada tukang suling ya? Ih, ada Wira. Ayo, ayo Tong. Ayo sulangin emak yuk. Kita nyanyi ayam jago yuk. Buat naik ojek tono. Ayam jago jangan diadu jenggernya merah kecil. Ayam jago jangan diadu, diadu jenggernya merah. Baju hijau jangan diganggu, kalau diganggu yang punya marah. Pak Lurah jangan diganggu, udah pulang kali. Diganggu yang punya marah. Padi lulus si padi mayang, padi lagi kaladanya. Padi lulus si padi mayang, padi lagi kaladanya. Sidang dicurus, sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Sidang dicurus, sidang disayang, bercerai muda apa rasanya? Asik. Buat babe. Waduh, waduh. Kalau tidak karena kunci, mana mungkin buka lemari. Karena tidak karena kunci. Bapak, Pak, ntar jatuh Pak, Pak, ntar jatuh Pak, jangan muter-muter. Mana mungkin saya kemari kalau tidak karena janji. Mana mungkin saya kemari. Mana Pak sawerannya Pak? Pan ribuan mulu Pak. Kagak ada gocengannya. Pak Lurah. Peluk cium madu asiknya, sampai merinding si bulu roma. Peluk cium adu asiknya, mari satu lagi di bulu roma. Ayo mana ya? Ya, terima kasih. Kalau abang mandi di kali, hati-hati ada buaya. Kalau abang mandi di kali, hati-hati ada buaya. Hati-hati tidak dicari, tidak diapa. Kalau abang mencari bini, cari yang seksi, segede ayah. Ngikutin bapak, emak ngikutin bapak capek, kesono sini, wah capek jasa. Ngikutin bapak itu, bapak capek amat, bukan? Nah, itu duda itu. Atur nuhun nya bun, sing sehat. Heeh, engke. Heeh, engke heula nya, ulang cerita heula engke ditambah deui nya, nya bun nya. Heeh. Ayo. Kenapa ibu? Pengen joget lagi? Sama siapa? Sama siapa? Aduh, ibu. Gua ke dalam ya. Kalau ada tetamu lu layanin ya. Dilayanin? Iya. Dikasihin gitu? Enggak, ditanya dari mana. Mau ke dalam dulu ya. Oh iya. Kalau nggak ajak kado lu berantem ya. Hah? Berantem. Nong. Apa? Ih. Ini Pak Lurah emang yang mana? Aung, Pak Lurah yang mana? Nong pengen kenalan ini sama Pak Lurah. Siapa itu? Siapa itu? Mary, Neng. Orang mah bang datang ke rumah orang, assalamualaikum. Dasar nggak makan pendidikan begini. Assalamualaikum, Neng. Kan didengarnya bagus. Idi lagi lempeng ini anak. Tadi PA, ini bener, hey. Tadi PA. Tadi mah inget Pak Lurah. Orang mah datang ke rumah orang, assalamualaikum. Entah kita nyautin, waalaikumsalam. Nyari apa bapak? Idi. Lele. Jangan begitu. Mending muka pada cakep-cakep lu jelek juga pada belagu lu. Idi. Judes amat anak ya. Mau apa emang kesini-sini? Aku tidak level ya sama kamu. Aduh. Yang diomelin dari siapa? Dia. Ya dia. Makanya jadi orang makan bangku sekolahan. Tuh. Ai. Jangan abang-abang tampang lu jelek, gua takut sama kecongoran lu. Ye. Angsak terus. Di. Udah saya mah diem aja lah. Apa begitu-begitu? Hah, nih. Udah saya mah diem aja, biarin adik saya aja lah. Kalau datang ke rumah orang tuh ada tata keramanya, ada basa-basinya kek. Waduh. Iya, abang begini bagiannya. Aduh, ayo dah. Siapa itu emang itu? Emang itu barang masih bangun. Enggak kan? Itu emang barang masih bangun enggak kan? Enggak. Nafsu nih ya. Hah? Nggak berlevel kita ya? Iya. Ini yang kayak begini, pasangannya kayak gini bagaimana? Ai. Anu begini. Ini Begini-begini juga alir. Alir apa? Alir pen. Ini bapak emang kesini mau ke rumah saya mau apa? Di bapak, bukan bapak. Habis. Engkong. Wa-uanya dua. Wa-ua. Wa-ua. Engkong. Wawanya berapa? Dua. Dua. Lu ngitung satu. Atau wa. Wah. Apa pak? Tuh. Tuh. Tuh, duit dua. Dia mau rokok. Ini emang dikasih rokok. Ini emang duit pak tuh. Ini mau aja mau ini. Ini bakal di PRT ya. Ini PRT ganteng. Tuan rumah. Ayo PRT. Oh, PRT ini. Wa ibu, empak lu wa ibu lah omong. Wawa ibu. Itu ngomong-ngomong tadi dapat apa? Kok? Udah tua nggak boleh ngerokok. Tadi dulu. Apa? Tadi dikasih sama siapa? Sama PRT. Tuan rumah. Ini anak. Ikrar. Wa ibu. Dede. Tadi dikasih sama siapa? PRT tuan rumah. Tuan rumah. Heeh. Ucapin banyak-banyak terima kasih. Alhamdulillah wa syukurillah. Kalau ada mah tambahin lagi lah. Ya, memang kalau turunan dangdut memang. Hajar, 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 hajar. Lu sembarangan kalau ngomong sini. Hajar, hajar. Tuh, 2.000 lagi Oh, 2.000 lagi. Keluar lagi dari tanah. Ih, atuh kita mah orang kaya, tanahnya keluar duit. Iya. Ayo, udah tungguin. Coba tungguin. Tuh gua tungguin, keluar lagi enggak? Ayo. Tuh. Prok, cucu, dah. Ini engkong cepet amat nggak beli 2.000. Kang, Ini papan saksi ini papan ini. Bener ini. Apa keluar duit? Ya kan rumahnya orang kaya, tanahnya bisa keluar duit apalagi pantat saya nih. Waduh. Coba gesek, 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 gesek. Bisa kegusuran ini, Bang. Gua mah pantatnya pantat gua malah. Giliran lu jong. Giliran gua jong. Coba nih, tungguin lagi ya. Ya tungguin, tungguin. Tuh. Mana dia tuh? Mana nggak keluar? Coba tempo di bawah, udah habis kan duitnya. Oh udah keluar katanya orangnya udah keluar. Oh, orangnya udah keluar deh. Jagain lilin udah ditiup kali. Engkau gesit nggak beli 2.000 ke? Apa nubruk-nubruk? Iya. Ini. 2.000 tenjus. Jalin dah. Gua kumpulin bakal bensin. Ya nggak kebeli seleter mas, setengah liter. Hoi, hoi. Jap sini. Oh iya bang, takut. Kenapa? Lagi ngapain? Ya emang ngeliatnya lagi ngapain ya berdiri ngeliat ke depan. Sama siapa tadi? Oh, abang kakak tercinta. Ai, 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 ai. Kenapa? Saya tanya si Neng gadis apa perawan? Maunya? Janda. Kalau saya mempunyai suami, suami saya ada di rumah. Enggak, saya emang gak janda. Ini janda kan. Sembarangan. Suami saya ada di rumah Ada, 3. iya. Ini gua mau ngerampok apa mau ngerebutin suami? Bingung gua jadinya. Itu di tangan sama di kuping bukain. Hah? Apa? Di tangan sama di kuping? Ya. Apa? Apa yang mau dibukain? Pokoknya yang berbentuk barang copotin. Oh, barang. Iya. Gua tadangin dulu, gua tadangin. Neng, barang, Neng. Barangnya, barang apa dulu? Ya, gua mau nadangin aja. Kadang-kadang barangnya ada yang bisa copot, ada yang nyangkut. Nah. Iya. Memang kalau yang nyangkut mah suka melejit. Iya. Ibunya. Coba. Mama kek mana mama kek? Di dalam lagi istirahat, Pak. Emang ada perlu apa aja? Ah, ini anak mukanya bikin gua perkasa. Mau dicium. Ibu. Wah, lu. Ibu. Oh. Ini apa belumut ini? No, no. Berarti ini engkau kumis bohongan. Tuh, nyariin. Ibu saya mah janda. Ini benar-benar mentok ini. Mentok. Ih, janda. Dia mah udah 30 tahun gak kawin-kawin, makanya udah gatel. Ngapain gua camain lu? Sini dulu. Sini lo berdua. Jadi. Sini. Sini. Sekarang mah perempuan ada di atas. Enggak, laki di atas. Enggak sakit. Dulu. Gua perkosa lu. Ayo. Dulu nih bicara. Bicara apa? Orang mah kalau nabok. Ya. Apa? Nih. Ayo. Wangi kong, wangi kong. Kong. Wangi, wangi enggak? Lah, kenapa kong begitu kong? Dari pulang dari sana, lu pulang dari sini kena gua ya? Tuh. Lu kalau pada mengadu sama gua. Ayo, lawan bu. Ngapa lu ngatin ini? Gede gua mah. Bukan selangkangan kotor muka berasanya ini. Gede saya. Diam lu. Mengadu sama gua. Hah? Mengadu. Nih gua lama nih. Biar Ai. gua lama biar perempuan gak lu di apa nah tuh? Di Banten. Oh belajar ilmu. Jualan gado-gado. Kemjan. Jual gado-gado bangga. Jualan gado-gado. Udah jangan macam-macam sama gua. Ayo ngadu. Lu lawan yang dulu. Daripada gua digedikin sama lu. Apa? Eh. Pasrahkan uang. Mana uang kagak ada? Hmm? Gak ada uang. Bulu mau bulu. Nenek-nenek kakak keki, kakak keki. Lu ngadu-ngadu sama gua lu kudit. Dia emang berani. Yang lain takut sama Ai. Kagak, gua masih gini kan kecil. Ayo. Jadi berani. Ayo. Ayo. Tumplek itu di situ semua. Tumplek itu di situ semua. Atuh emang orang makanya jangan juga berantem sama janda. Janda 30 tahun ya ome-ome begitu jadi. Vokal gak ada suaranya. Udah lu pada pergi dah, tong. Jangan ganggu anak gue ya. Apa? Roll. Udah baik sama lu. Yang tadinya saya takut, sekarang saya berani. Berani. Serahin uang 40 juta kalau nggak saya bakar di rumah. Boro-boro 40 juta gue masak kebelon dari kemarin. Ya, atau daripada Jadi nggak punya uang? nggak punya. Seperak juga nggak uang? Boro-boro. Ayo. Udah lu daripada anak gua pada dicolekin aja. Nih gua kasih dah duit ya. Udah. Dah, nang diem dulu, nang diem. Ntar jangan banyak-banyak ya. Gua bakal hari Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu doang sama Minggu yang libur. Dan berisik orang sini mah nggak ada yang kayak kita. Nggak ada orang sini mah. Orang sini mah ustadz semua, nggak boleh berisik. Malu apa lurah lu? Udah tuh segitu ke banyak. Polisi mati, ya bacok nih. Udah yuk, kita pulang aja yuk. Lu jangan jadi ke pasarnya ya. Bilangin tadi terima kasih, lu kan pada dibagi duit. Doain biar berkah, panjang umur, sehat selalu ya. Yuk. Mendengar berita kabar yang bahagia, ayahku kan tiba datang dari India membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang, hatiku gembira yang tak terkira mendengar berita kabar dan bahagia, ayahku kan tiba datang dari India. Ai banci mati, ai banci mati. Ya Allah, itu banci mati. Boleh dijajal. Boleh. Nah. 2000. Ada lagi nggak nih? Pengiran nih. Abang kecil. Udah ah, gawin banget. Mana dia nih? Udah 2 juta tuh kayaknya. Udah berani dong. Berani dong. Berani dong. Aduh kita. Ini kemana sih? Ini nih kabel larinya kemana sih ini? Nggak disangka kabel gurih juga ya. Salah nih. Aduh, sial gue joget, kaki gue bener licik. Ya salam rame ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kompak ya. Pada sehat semua. Iya kalau sakit mah nggak nonton lenong poy ya. Udah kenal sama Neng. Kenalan dulu kali bang ya. Salam kenal, saya adik kandungnya Yuni Sarah. Kenapa? Jelek. Yang ono Yuni Sarah kok, yang ini Yuni monyet. Tapi nggak gitu-gitu amat sih. Ya Allah. Terburu-buru sampai lupa pakai pempes saya. Ya Allah. Legging merobek ini. Ya celana legging merobek. Gue takut kena air dong, pantat gue takut tumbuh ini. Ya Allah, udah bang lah, ngeselin banget lo. Iya, belah hilang sebelah ini, Po. Saya bingung, Po. Laki nggak punya. Tapi pentil tete minggu-minggu sering gatal, kenapa ya? Apa ciri-ciri mau hamil kali ya? Hah? Nggak bisa emang. Ih, orang saya periksa ke Mitra Usada. 2 SG sama dia, Bang. Dokter saya tanya, Pak, anak saya lelaki apa perempuan? Dokternya malah merengut. Ibu mah bukannya hamil, Bu. Habis dokter kenapa? Ibu mah cacingan. Pas Pantesan badan saya bikin abis aja. Tapi nggak gitu-gitu amat sih. Pas saya periksa, masa Allah emangnya bukannya kenapa-napa, emangnya kantong plastik sih. Kompor gas ada semua saya mah. Aduh. Udah ah. Kerja di rumah orang kaya. Kerja rumah orang kaya siapa ini? Aduh. Dulu po benerin celana legging saya. Sudah kerja apa? Kerja di rumah orang kaya udah berbulan-bulan, masya Allah, gaji cuman sejigo-jigonya. Iya, kerja di rumah orang kaya. Kerja gaji cuman 15.000, cukup di mana po zaman sekarang ya? Iya, nggak nyukupin. Atau saya pas gajian masak di rumah nggak sampai belanja-belanja gede po. Masak di rumah sayur asem, bening lagi, bening lagi. Sampai miara ikan cupang di dalam sayur hidup bang. Emang majikan saya emang lurah jago, masya Allah, pelitnya. Naujubillah min dzalik dah. Punya anak namanya Celisa. Hah? Bini. Oh bini, dia punya anak katanya peranakannya burik katanya. Heeh. Hah? Hari gini nih, bininya sama lakinya tidur belum bangun-bangun. Kalau dia mau tidur belum nganyutin bantal, acanya belum bangun po. Tinggal saya di sini ngap-ngap aja. Dulu ah. Udah ya bang ya, hiburan kok ya. Iya selama majikan belum bangun. Bang minta lagunya dong. Ambil. Hah? Ambil. Kalau minta Iya. ambil ya. Ambil, ambil. Kenapa? Iya anjing nggak doyan sama saya po. Anjing ngegigit saya dilepehin lagi. Ayo bang kita nonton bioskop. Nia Putri Betawi. Malam minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan ame pacar nonton koboi, beli karcis tahu-tahu kehabisan, jaga gengsi terpaksa beli catatan. Aduh emak asik nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan di gedongan, mau beli minum kantong kosong blondangan. Film habis terpaksa aneh nganterin, jalan kaki masuk kampung lewat kuburan. Pak Lurah Dirwan, Hoba, mana dia Pak Lurah? Nia Putri Betawi, Bapak Ali Bewok. Malam minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan ame pacar mengkoboi, pacaran ketakutan, jaga gengsi terpaksa beli catatan. Bapak RT Ahmad mana tuan rumah? Tuan rumah maaf. Terima kasih Bang ya. Untuk Bapak RT Ahmad. Pergi bang ke bioskop. Bergandengan ame pacare nonton cowboy. Beli karcis tahu-tahu he kehabisan. Dan terpaksa ane beli ame catutan. Aduh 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 ma asik nih nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan di gendongan. Mau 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 beli minuman kantong kosong gondangan kebingungan film habis terpaksa ane nganterin. Cakep. Emang gua lagi tunggu-tunggu lu. Emang gua di calling. Siapa yang di calling? Gua. Sama siapa? Lu. Sama lu majikan lu. Lu. Sekali lagi, gua greget. Kagak sakit gua mah. Kagak sakit? Enggak sakit. Sakit kan, Dek? Jangan yang itu patah lu. Macem-macem lu sama majikan lu, pakai ngomong lu. Lupa. Hei, di sini lu orang susah. Iya. Pembantu. Terus? Pantes nggak seorang bini lurah sampai ngomong lu? Tanya ibu-ibu di sini. Pantes nggak? Pantes nggak, Bu? Kalau majikannya lewer? Hei, lewer juga bini lurah mah pantes. Mau ngomong apa gak? Nih sekarang begini, lu orang susah kena nasi putih di rumah gua. Ah, nasi gua mah kuning ini di rumah gua. Kalau diomong pakai dibulak-balikin. Nggak dibalik mah angus. Apa yang angus? Kentut. Kentut lu angus. Kentut-kentut saya, angus enggak ke. Emang lu punya kentut? Hei, daging aja kagak punya, lu gimana punya kentut? Daging nggak punya, tapi kentut saya kayak blower, Bu. Belagu orang kaya pakainya kayak jablay bangkrut. Bagus lu ya. Bagus lu ya. Nih. Ini Bu sosis tadi ketekuk-tekuk. Lu cewek apa cowok sih? Ada sosisnya? Ya Allah, saya mah dua alam, Bu. Dua alam? Iya. Alam apa? Siti Nasar. Siti Nasar? Iya. Lah Siti adanya di mana? Atas. Nasar? Di bawah. Lah gua kepengen tahu tuh. Apaan? Si Nasar. Cih, jangan si Nasar mah mukanya jelek. Nggak usah, gua mah yang atas mah udah tahu. Terus? Yang bawah. Cih, jangan, Bu. Bahaya. Emang kenapa? Air mukanya pucet dong. Pucet? Apalagi kalau malam kayak gini. Kenapa? Ih. Kenapa tuh? Jangan, apalagi ibu juga jarang. Kenapa emang? Wih, kalau ngeliat kesini kayak tandingan ini. Ih, demen gua mah kalau serem-serem. Amin serem demen juga. Demen. Bang tolongin ngapa bang? Si Nasar saya mau dilihat ini. Ini gua mah. Nih sekarang orang sini tahu lu pakaian perempuan. Terus? Iya. Terus? Lah kenapa lu punya Nasar? Nggak makan bangku sekolahan nih orang. Lah gimana? Emang gua rayap? Makan bangku sekolahan? Iya juga ya. Jangan bu. Jangan apa? Malu banyak anak kecil di bawah sumur no. Di bawah sumur? Yang kayak orang-orang. Di bawah umur. Oh ini mah udah gendut sih perutnya. Nama lu siapa sih? Nama saya, ini orang sini tahu. Udah kenalan emang di sini? Udah bu ya. Siapa namanya bu? Dulu, jangan disebut. Siapa namanya bu? Hah? Oh jangan mundur. Ayuti. Namanya si Pina itu dari Garut. Saya. Si Pina. Pina dari Cirebon itu. Nggak tahu nih, nggak pernah nonton TV. Ini kan si JJ. Yang kata selebel. Menye-menye nyuak. Tuh begitu si JJ. Mau lu begitu? Yang kalau jalan di jalan besar jalannya begini nih kayak bebek. Gimana? Kebanyakan itu mah. Kebanyakan. Oh jadi nama lu Ayu Ting Ting di sini. Iya, kalau malam Ayu Ting Ting. Kalau siang? Otong. Heh, majikan berdiri lu duduk sopan amat lu. Iya Bu, saya pegel Bu, apa digocek-gocek tukang suling. Mana? No, si, ya. Oh, lu digonceng sama Ono, tukang suling. Si Wira kan? Iya, si Wira. Dia perburuannya sama sama saya Bu, sama-sama niup. Niup apa lu? Kalau dia niup suling, kalau saya niup bol Bu. Emang bisa lu niup sendiri? Sini. Sejak kapan lu bawa laki? Siapa dia? Biasanya lu bawanya siapa tuh? Yang suka dibawa-bawa? Hah? Yang suka dibawa-bawa? Anjing. Bukan. Tetenya ada 12. Rambutnya bule nggak? Bule. Orang mana tuh? Cengklong. Perempuan? Lah kadang ada perempuan, ada lelaki. Namanya siapa? Namanya lu. Ih, gua babi berarti. Selesa mulutnya, ini kan gua gigit aja, ini kena. Masa iya lu pembantu mau gigit gua? Gak hilap saya mah. Emang hilap kenapa? Aduh, bibir gua setrum, malu. Nih ngomong bagus, baik gak kesetrum lu. Bibir lu mah gak kesetrum, gak udah monyong. Songong, ngomong-ngomong bibirnya bagus nih, gini-gini gak buat turunan Indo, Pok. Oh dong, turunan Indo dari mana? Dia nggak percaya orang sini tahu, emak gua kunyuk, bapak gua gembel. Nah, Indo itu? Iya. Lah di mana kunyuk ketemu gembel Indo? Nggak tahu, gua udah bisa bahasa ngas-nges-ngos. Gimana bahasanya? Bukan bahasa Inggris gua mah. Apa? Bahasa soang. Itu ngapain? Itu ngapain lu? Udah Bu, jangan marah-marah. Nih dengerin. Iya. Kerja di sini tugasnya ngapain? Masak. Iya. Ibu doyan ayam dikuningin. Doyan? Kalau ayam dikuningin mah? Doyannya dikuninginnya pakai apa? Iya, namanya dikuningin mah pakai bumbu. Pakai kunyit. Pakai kunyit. Ini mah bukan pakai kunyit. Ah, pakai apa tuh kuninginnya? Pakai cat. Tolol. Ibu tapi nggak pernah makan masakan saya ya? Lagi mana gua mau masak makanan lu? Oh, masakan saya mah bisa bumbu 12, Bu. Apa bumbunya? Bumbu 12. Iya. Bawang 6, cabai 6. Oh, itu 12? Iya, garam saya nggak pakai, mah micin. Gimana gua mau makan? Udah boleh, jangan marah-marah mulu, dia mah begitu. Ini apa ini? Ini loncat. Ini buat bayar. Ini hari apa? Ini hari Senin. Masuk Selasa. Masuk Senin. Iya, besok gua bayar yayasan, tolong. Udah Bu ya. Maafin kalau saya hilap ya. Maafin kalau hilap. Itu lu tadi ngapain nyanyi-nyanyi? Hiburan. Hiburan? Iya, pemikir ibu sama bapak. Nih dengerin, mumpung anak gua belum bangun. Nah, iya. Laki gua belum pulang. Iya, terus? Ajarin gue hiburan. Wah, ujung-ujungnya pengen diajarin juga. Emang kenapa? Yang penting ini sekarang lu doang sama gue berdua. Terus? Ngomong-ngomong kita berdiri begini kayak lo umur 10. Sial. Udah Bu, kalau pengen hiburan. Bilang aja lu kangen sama gua. Nomor 18 itu. 18. Sejak jadi janda gua dibelin aja, kata tong lu mau nggak jadi laki gua katanya. Udah, kalau gua jadi laki lu gua mati di bro tau lo. Ini orangnya mana itu? Majikan saya cakep Bang ya? Siapa cakep? Majikan saya nih, lelaki boleh berebut. Lu ngomong apa lu? Berebut apa anjing? Bu, ayo Bu. Nih dengerin ya, gue mau belajar nyanyi kayak lu. Oke. Kali ada yang nyawer kalau orang. Iya. Ayo. Tuan rumah belum nyawer, tuan rumah. Tuan rumah. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan Biba, datang kawan saya beserta pacar tercinta. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi. Sorak Bisa joget lah. Anjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong biul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak di tepi laut. Habis. Pak Lurah, Pak RT Muhammad, spesial yang punya tuan rumah. Ini gimana ceritanya suara gua habis? Mana Pak Lurah? Pak Lurah? Yang mana sih Pak Lurah? Pulang. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di got Bapak Aden. Belum berapa lama saya duduk dengan, ayo sini joget lagi, joget lagi. Kawan saya beserta pacar tercinta. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Ayo Pak Aden. Pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Bapak Aden. Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh. Nggak mau nyawer lagi, nggak mau nyawer lagi, nggak mau. Tanjung Perak di tepi laut. Hoba. Ayo Pak Aden. Besok mah nggak ada. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama Lisa duduk dengan Biba, datang pacar saya beserta kawan tercinta. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Perak di tepi laut. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong piul, jangan lupa bawa anggur. Tepi laut. Nih, Ya Allah. Bu, denger, kenapa? Suara ibu bagus amat sih. Bagus pala lu serak suara gua. Ibu pasti sering makan yang kedongdong. Enggak, yang garing-garing ya. Apa? Kerupuk. Di sini. Pak, tuh kata gua gak apa, laki gua dateng. Makanya Galuh jangan suka ngajarin nih Pak. Saya diajarin nyanyi sama dia. Saya mulu disalahin. Jangan suka beludah ya. Iya. Iya, tadi saya kasih contoh yang baik. Dia ngajarin Pak, buat hiburan doang. Daerah Cikande. Iya. Dari Kulon sampai Kawetan kau siapa lurah? Iya. Iyalah, kita kan lurah terkenal ya. Bu, makanya jangan sampai bini saya, bini Pak Lurah nyanyi malu sama warga. Oh tetep namanya lurah. Ya namanya lurah biar bininya nyanyi juga terhormat. Nggak ngapa-ngapain. Jangan di luar kalau mau belajar karaoke. Terus belajarnya di mana? Di dalam. Di dalam. Emang perasaan kita belajar di mana sih? Di luar. Di rumah. Iya. Iya. Ini laki gue yang error apa lu yang error? Bu itu lakinya. Iya. Suaranya serak ya. Tahu gua nemu laki di mana? Mari, mari. Iya. Gara-gara lu. Iya terus. Kenapa? Kagak. Kenapa? Kenapa? Kalau dibilangin pliak-pliak. Emang sebelah tuh nangka. Pak, Bapak kebanyakan ngerokok gico kali. Suaranya serak. Lu tahu biasa gico ya? Suaranya serak majikan saya kebanyakan ngerokok gico Iya. kali. Maklum. Ya. Gua banyak pidato. Ya. Bener, bener. Ah, maklum. Ya. Kalau lu jadi warga supaya dihormat sama warga. Bener. Contoh yang bagus. Jadilah ibu PKK. Tuh. Iya. Jangan nyanyi kalau perlu ngaji. Tuh. Oh kalau ngaji mas saya tadi pulang Lu ngaji. jangan catuh aja gua bakal Kodok. Sama ngajarin. Satu bini gua ajak nyanyi. Emang gara-gara lu, gua disuruh nyanyi. Saya mau disalahin. Ah, ini begini lurah ini. Iya, iya lurah. Nggak tahu gua dapat lakinya begini amat ya. Lurah sama pembantu sama-sama belum diimpus kali. Bini, Bu, apa iya? Iya. Pantasnya bapak kawin sama saya nih. Oh, lu mau kawin? Lu apaan mau kawin sama laki gua? Kalau orang menjabat sebagai lurah, agak wibawa. Ya. Nah makanya. Biar kurus. Yang penting gurih. Semangatnya kuat. Oh, benar ya, saya. Dengerin, iya. Dengerin bapak. Ah, malu. Ya. Anak lu kemana ini? Kemana ya belum pulang? Kemana si Marwan? Kemana si Marwan? Gue belum lihat dari saya tadi. Ngelihat nggak lu si Marwan? Coba tengok lu lihat. Udah nggak bandong ini. Saya cariin dulu ya Bu Pak ya. Neng, Neng. Iya, Neng. Kalau ada mah gendong ya. Saya gendong. Ya. Ih serem. Dia anak kolokan. Pak. Ya. Mana dong? Ada. Ada nggak? Mati lu. Biarin bega disesel tuh mulut lu. Panggil belum sih, Bu? Lah, udah dipanggil belum? Kagak ada kemana dia? Kalau cari. Cari. Ada dia. Ada. Dah, mana orangnya? Tong. Ada. Kenapa? Di. Atau kebenaran Ahmad punya pembantu begini, disuruh memajikan malah ngomong capek. Ada gua mati lu, mampus lu. Mampus lu. Udah mana tunggir doang boholnya. Kenapa lu? Sama siapa? Mobil tanah. Atau Bibi kenapa ngajak di situ? Oh, makanya kalau berdiri. Terlepas. Saya kira kambing siapa terlepas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Saya mau pulang, Bu. Iya, sini Tong. Tuh, anak gua masuk. Yang namanya anak mas selalu hormat sama oh, ibu. Iya. Aduh, saking sopannya ini mau berapa kali cium tangan. Wangi citra tangan ibu. Aduh. Mau kampret kejepet. Wajar dia mau kampret. Wajar. Ya, tau. Wah, iya. Iya, giliran bapak lu mah kagak dicium tangannya. Cium, wangi bapak juga sama. Bapak pengen cium lagi dong. Cium. Oh, malu ngapain 5 kali. Wangi aja rasuat. Oh iya. Gua tabokin. Oh, ini begini. Iya. Sebelum anak-anak kita pada orang anak buah abang pada datang. Iya. Nah, coba abang pengen ngopi. Pengen ngopi? Iya. Emang lah. Pengen ngopi lagi aja. Suara gua udah habis. Dulu kita tempo lagi ya, kopinya masih ada nggak? Coba lo lihat. Coba. Karena kalau nggak ngopi habis. Udah habis, udah ngap, udah napas gua sesak. Ada. Pak, kopi habis. Iya. Kopi luwak. Enggak, ini mah tai luwak. Jadi kopi yang diaduk pakai luwak. Ya itu mah habis, ini mah tai luwak. Tai luwak apa lu? Kopi apa? Belum Oh, beli belum semua. beli. Iya. Oh iya dong. Jadi belum ada persiapan. Oh. Apa mau istirahat sebentar ya? Halo. Istirahat. Ah. Lu diam-diam. Iya, ini Susi tuan. Apaan? Nama saya Susi. Si. Iya. Diam-diam, diam-diam lu ya. Siap. Kita istirahat yuk. Lu pulang aja istirahat, bentar ibu pulang. Lam. Nun. Jadi ngaji. Waalaikumsalam. Siapa ya di luar? Siapa ya? Anak buahnya Lura. Yang ini. Yang ini. Oh, yang mana? Sama. Yang mana? Saya siapa? Iya. Baru pada nyampe. Waduh nafsu tuh. Tadi waduh masa Allah nete sama dia tetesnya dinyo temen dia. Getem. Iya. Waduh ini sereman nih. Tukang ikan kayaknya mukanya nih. Apa? Mukanya kayak tukang ikan. Ai. Ini anak kalau dipakai obat Jakarta Bandung nih anak bingkai sebelah ini anak. Ada apa dan maksud dan tujuannya? Ah, gua mau nanya Pak Lurah ada? Pak Lurah? Ada lagi pada istirahat. Oh, Pak istirahat, bilangin. Sakam Soleh Sudiro datang. Sih namanya nggak ada yang bagus sih, kampungan semua. Iya. Pak Lurah. Pak. Pak, Bu. Iya, Bu, serem-serem amat tuh. Bu. Ada tetamu, Bu. No. No. Kakinya kanan semua. Jangan kelinci. Ah, saya Bu. Iya. Ibu Lurah. Iya. Siapa ini? Saya Saka. Oh, Saka temennya Ya, suami saya. Ininya Pak Lurah. Ada apa? Biasa saya hadir sekarang, Pak. Katanya ada rapat. Iya. Ibu. Sama Ibu Lurah. Iya. Ah. Mau ngomong sama Pak Lurah? Iya. Panggil laki gua. Pak Lurah. Dipanggil ibu, Pak. Ya, dipanggil ibu. Kan ibu dulu yang manggil, baru tetamunya. Ya kata gua mau pembantu, repot. Biar ringkes, Bu. Nih. Teman bapak kali. Teman? Ah. Coba lu panggil. Sila masuk. Bang Saka. Kemasukan. Kemasukan. Mana orangnya? Emang kenapa? Hai, hai. Sini kemiri. Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Sakam. Bagus. Assalamualaikum Pak Lurah. Oh iya, waalaikumsalam. Soleh. Soleh. Kawan Pak Lurah. Iya. Saya Pak Lurah. Oh iya. Oh Giro. Bagus, bagus, bagus. Gua mau bicara sebentar, lu di dalam aja dulu ya. Halo. Sini dong. Iya. Di dalam dulu ya. Iya. Abang bicara. Iya. Sudiro Soleh. Kebetulan lu sampai. Karena yang mana daerah Cikande. Iya. Emang gua rasa lagi nggak enak. Genting. Karena dapat pengetahuan gua, Belanda udah mulai mau naik ke daerah Cikande. Jadi sudah menguasai di mana, Pak? Ya, maksud gua hati-hati ya. Ya. Sebelum Belanda sampai ke kampung kita, ke daerah sini, gua minta supaya warga pada tahu. Ya, kalau ada yang warga udah pada tahu, nggak kaget. Itu maksud gua. Ini begini. Lo dan Saleh. Tolong undang warga saya ya hadir di rumah. Untuk rapat. Ya, kita nanti membentuk rapat. Ngerti? Ada Bang Jack tuh. Ya, yang punya wilayah. Tapi lu ingat, jangan kasar sama orang-orang kampung. Bagaimana? Siap. Yang saya perintah. Kalau tugas saya? Iya, sama. Iya. Nanti dibagi-bagi. Ya. Ya. Saya akan undang masyarakat. Daerah Cikande, undang semua. Bahwa adanya rapat di tempat Pak Lurah. Iya. Pasti bakal saya undang Pak Lurah. Bagus. Kalau nggak ada ongkos, malu. Kemari dong. Mana malu? Nih anak-anak kasih ongkos nih. Iya. Mau ngundang, nanti di sini kita adakan rapat. Iya. Oke, banyakan puasa gua. Gak makan nasi. Dan ya ada nih anak. Ya, kasih. Sialan ada nih anak. Waduh. Kasih semua. Kasih sama si Soleh. Semuanya nih ya. Iya, nanti ada warga gue yang nggak masak. Kasih ya. Siap, Pak Lurah, siap. Kalau ada yang mau pengen Ini beli asli nih belanja, duit nih ya. kasih. Ya, siap. Duit asli nih ya. Ya. Asli nih, Bu. Ya. Asli. Kasih dong. Kita terima Pak Lurah nih. Bagus. Bang, kita udah dapat perintah dari Pak Lurah. Iya. Undang semua ya. Karena aku mengadakan rapat. Ya. Iya. Ya. Gak ada yang semengga amat. Halo. Ya. Anak lu panggil tuh. Marwan. Sini dong. Wah ilah nih anak. Ya ilah perasaan. Ya ada apa nih anak? Lu udah makan dong? Mari. Ini begini, lu ngajinya apa sekarang? Udah sampai di mana ngaji? Saya udah sampai ngajinya di Fathul Muin, Pak. Fathul Muin. Nah, kalau begitu, ayo kita sembahyang dulu ya, karena waktunya sholat. Sholat ya. Iya. Iya. Jadi imamnya biar saya jadi. Iya, rame-rame lu juga ya. Nah, ini dia jadi apa? Tahu ini, Pak. Jadi Ini pakai makmum. mukena, pakai kain ini, Pak. Ya. Pakai kain apa mukena? Ayo dah. Yuk. Ayo, do. Waduh, johor. Sini, Pak. Ayo. Ke situ, ke sini. Thank you. Kalau gua suruh pada pulang gua sendirian. Ada. Ada. Ada lagi. Nyasar apa beduyut gua. Pantat gatal gua. Jatuh tadi di sawah. Aduh, rupanya kampung tempe. Mana kampung tempe? Ini kampung tempe katanya. Buaran. Hah? Buaran. Buaran tempe. Emang dibilangin di sono. Buset, kita pakai beduyut kita nyasar. Gampang kalau nyasar. Jadi dia salah saya. Aduh, biar kenal dulu nih. Jalan. Nenek Tompel sendirian aja udah 8 tahun sendirian aja. Aduh, galakin tukang. Udah berisik. Ae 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 ae. No Pak RT no bininya segala apa no. Oh, yang ada lenong melo di sono, Bang. Di mana no kampung tempe? Buset. Kampung bilang aja tuh Gempol Sari. Yaelah lurah kita, lurah Duni. Dulu kita di situ apa 3 lenong lu. Aduh, ah. Nyasar ke Bedui. Udah tambahin kentut. Aduh, rupa. Waduh, CS kita. Lagi dulu kita apa 3 biji diaduin. Aduh, lurah Duni. Mana dia Bapak RT? Waduh. Waduh, CS kita. Udah kemana juga nyampe dia, Pak. RT apa? Duh. Nyonet. Gak ada. Minta lagu dulu lah, semet manilah. Lagu apa? Lagu apa ya lah? Bisa nyanyi. Bisa met malah ini met. Apa lagunya? Bahasa mana met? Lagunya Ayam Jago apa jali-jali ini? Jali-jali kali jodoh. Iya, bisa. Oh, waduh, jangan ditanya. Bisa. Hah? Atau bisa. Asal nenek nyanyi, neng, waduh nenek, neng ya, neng. Asal neng nyanyi, pukul. Oh, begitu. Iya. Asal nyanyi dipukul. Iya. No, Bapak RT tuan rumah no. Waduh, sisia dangkalan pajak. Weh, pipi gue lagi sakit gigi sial. Ada. Nyelangap kebelet gua udah tinggal debu. Ada. Tuh, yang dipukul mah bukan bokong gua. Kanar. Ai. Lagi. Satu lagi. Ini pada bengong. Warung bingung gedang sawang. Mamat ngono. Ai warung bingung gedong sawangan. Sayang adanya Bapak RT IBC. Bapak RT tuan rumah. No dia udah kemariin. Hati bingung bagai layangan. Ini lagunya. Matanya jeli mana rumahnya. Udah. Hah? Belum. Ya, no, Pak. Bapak tuan rumah no, PRT no. Hah? Ini ya berdua lah sama anak gua lah. Anak janda, emak janda lagi. Iya, sama anak gua lah. Iya. Kiki no. Ntar. Ai. Mana dia lagi tidurnya? Batuk aja gua. Woi, waduh. Tidur melulu. Jangan ngomel mulu, anak saya nangis, Mak. Aduh. Awak benar-benar ditinggalin. Cakep lah kalau bapaknya mampus mah. Lah. Kayak gini juga kan tadinya bapaknya pengen punya anak, Mak. Itu lagi sein. Lakinya sein. Si Uki. Mak, kayak gini juga kan tadinya kepengenan bapaknya. Eh. Bapaknya maiti. Aduh. Ini udahan gua pengen diimpanin sama mantu. Aduh. Hah? Ini airnya kagak ada, kering airnya. Tuh bakal dinyotin sama tukang gambang tuh, pacar gua. Wah. Tidur di dalam bangsa. Bek, naik. Itu tukang gambang mantan. MC. Woi, atuh ini mah sama kolotnya. Diperbutin lagi ini lagi dulu mah. No. Ih, anak saya kayak emaknya tuh, kayak saya, Mak. Kalau beli susu. Iya, Mak. Kodok. Mak jangan galak-galak, Mak. Anak saya sawan. Mak, gendong. Apa tuh? Dia kenapa tuh? Mak. Tuh kan tuh, Mak. Mak, saya udah nggak punya duit, Mak, buat beli susu, Mak. Pengen apa, Neng? Pengen ucu. Hah? Pengen ucu. Ih, nggak ngerti. Mama nggak ngerti, oyot mah. Mama cabang. Gua teke harus tahu. Mak, jangan galak-galak. Mama ucu, ayah ucu. Mak, kita punya duit buat beli susu ya, Mak ya. Iya. Mak, masa Allah anak saya jangan dikol. Masa Allah, gua punya emak. Gua tak mak taruh di kerong-keromong lah. Tuh ya, tong ya. Tong nong ya. Mama nyari duit dulu buat beli susu ya. Ngandelin mak kolot mengebeca nggak mau. Buset. Ngejablay nggak mau. Udah kita mah kudu hidupnya kudu ngarep masa ya, Nong ya. Rebel aja. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, tanda suka. Itu dia nona yang berkepang dua. Senyum simpulmu, Anak saya mana, Mak? Iya, tuh, Mak, saya udah punya duit buat beli susu anak saya, Mak. Iya, kita tunggu aja di rumah. Ntar kalau dapat undangan Bapak Lurah baru kita pergi ke rumah Bapak Lurah. Oh iya, Mak. Ntar ada mau datang emang? Ada, kudu ke rumah Bapak Lurah kali ya dibagi beras sekarung Iya. ya, Mak. Kali aja Nong dikasih duit buat beli susu ya, Mak ya. Iya. Namanya anak yatim ya, Mak. Iya, ada undangan dari rumah Bapak Lurah, baru kita berangkat. Yuk kita ngeliwat yuk, tuh udah dapet. Iya, tuh udah dapet buat beli cabai bawang aja dulu ya, Mak ya. Iya, iya. Iya. Ayo, Mak. Bang, ini ngomong-ngomong rumah ada orangnya kayak gini. Ada pasti dah. Coba taruhin. Assalamualaikum. Mana ini? Rumah bilik doang. Iya, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada siapa, Mak? Ada tetamu. Coba Mak lihat dia mau ngapain. Je. Oh, gua kenal. Ini orang-orangnya Lurah emang. Hoi, waduh, tuh. Masih kenal. Kenal lu orang-orangnya Lurah lu. Ya, saya Lurah. Sakam. Ya. Itu bukan yang tukang ikan keliling, Mak? Itu tambahan, bakal tambahan. Oh, buat tolol. tambahan. Kalau Lenong nggak main 7, kalau Lenong nggak ada 7 malam, aduh, sehat. Sakit gigi pugu, udah 3 minggu. Aduh. Ingat orangnya Bapak Lurah ini. Aduh. No, berasnya ditaruh di luar kali. Oh, Ini kita saya dibawain beras, kemarin, Pak. Mak ya, Ya. ditugasi sama Pak Lurah untuk mengumpulkan warga. Oh, Ya, tuh. ada rapat. Tuh apa? Ah, ada Mau dikasih pembagian. duit ya? Ya ada pembagian. Tuh, Mak, mau dibagi duit, Mak, buat beli susu. Ya pokoknya Mak, coba tolong dikasih. Abang yang ngasih dah. Hah? Bagian pembagian abang. Abang yang ngatur. Cukup kali Pak 2.000. Ah. Di inin aja ya, Pak ya. Udah. Pegang. Undangan dari Bapak Lurah. Ya. Harus hadir. Ya. Harus hadir ya. Ya, minggu Udah, Senin. itu untuk bekal. Tuh. Ah. Bang, kalau ngomong sama emak saya pelan-pelan, dia mah emang rada budek, Bang. Ini bekal beli kopinya. Oh, ini buat kopi. Iya, makasih, Pak. Oh, baik, bakaan orangnya Bapak Lurah. Udah pokoknya mah. Ramai. Terhadir ya. Iya. Ya sekarang juga hadir. Iya. Iya, iya saya datang. Iya, Ini kita pegang lagi. Nah, kita bagian pegang. Waduh. Ayo. iya, iya. Iya, ini ngasih. Waalaikumsalam. Iya, tahu. Ih, si tolol. Yuk, kita tungguin ayo. Iya, ayo, Mak. Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Ini lagi di situ ayah. Ini kemari nih. Saya Pak Lurah. Oh iya. Saya balik. Udah pada balik. Udah beres tugasnya. Sebentar lagi masyarakat pasti bakal datang. Nah, tolong ada kentongan nggak? Coba supaya cepat yang dekat-dekat lu pukul kentongan, ya, supaya hadir yang dekat. Oh, Deng, sini. Ada buah, saya lagi gembor-gemborin warga supaya hadir. Oh iya, oh iya. Mau ada rapat. Oh, jadi bapak bikin undangan. Warga Kampung Golda kumpul. Awas, lu ngomong itu. Duduk yang rapi, jangan bercanda, duduk. Sudah Pak, semua udah saya bilang-bilangin Pak. Pada sesepuh kampung udah sampai. Oh. Oh iya. Hadir semua. Iya. Ini yang baju merah juga saya undang Pak. Jangan pada ribut, udah tenang, tenang. Allah. Lurah bapak saya. Lurah jago. Lurahnya kurus amat. Ah, mana sesepuh kampung kita? Sebelumnya saya mengucapkan banyak terima kasih kehadiran bapak-bapak dan ibu-ibu. Ini betul Pak, warga kita semua. Oh ini, iya, ini warga kita semua. Pak. Ini orang tanah miring kayaknya Pak yang ini baju putih. Sebelumnya saya bendera udah pasang-pasangin. Mana Pak, Saleh? sudah, Pak. Saleh, bendera udah pasang. Oh iya. Gampang, sembako yang penting. Saya mengasih tahu kepada warga saya semua. Merdeka! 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 Ya. Oh, udah tenang ya. Oh iya, ini amplopnya mau yang gedean. Hah? Ada ya. Sebelumnya saya mengucapkan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ini yang namanya bendera kita yang merah putih, bendera kita ya. Bendera merah putih. Merah artinya berani. Oh, putih, suci. Ya elah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Merdeka! Merdeka! Iya. Hah? Waduh. Udah tenang. Emang lurah banyak pikiran, ya. Saya mengimbau warga jangan sampai tidur terlalu nyenyak, ya. Jangan sampai kedua tiga kali, ya. Saya Endang atas lurah dari daerah Serang Jaya ya. Oh lupa saya kampung sendiri lupa. Soalnya kebanyakan warga ya, kebanyakan daerah. Makanya masyarakat yang ada di sini merapat di sini jangan sampai jangan sampai ada 2-3 kali ya. Ingat pesan saya. Oh, udah tenang, nanti anak saya dan teman kawan-kawan saya kirim. Oh ya, dianterin ke rumah masing-masing. Ya. Betul. Pegang nih. Ibu PKK harus bisa ngasih ujangan kepada warganya. Nih, sekarang gini. Gua nggak bisa ngomong ini. Iya. Maaf. Sampaiin iya. Bu, yang namanya ibu kan sebagai apa namanya ibu PKK bukan? Iya. Pokoknya mah begini ya, namanya jadi lurah mah kita harus sopan. Betul ya. Bu, betul. Ini gimana ini? Hah? Mau diapain ini? Ceritanya. Ini warga kita. Iya. Ya maksud saya. Hah? Dikasih penyuluhan Lah, gitu. Di sini mah kan lurahnya gaul. Ya kan namanya lurah jago. Ya. Susi dipecak aja Bu, dipecak. Oh, Susi mau dipecak. Aduh, dari mana ini? Dulu warga mana ini? Dari mana ini? Dari mana? Bagaimana? Ibu sudah mengasih wejangan? Udah. Ini begini. Saya ingatkan pada warga saya. Jangan sampai negara Indonesia dijajah sampai 2 kali. Pesan saya. Merdeka! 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 Alhamdulillah. Iya, nanti diantar. Ya. Ntar diatur sama bapak saya. Ini begini. Saya rasa rapat ini hari cukup ya. Karena kebanyakan juga nggak ketangkep. Ya, takut acak-acakan kalau banyak. Yang rumahnya jauh saya mohon silakan. Sebelumnya saya mengucapkan assalamualaikum. Oh iya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Oh iya. Iya. Oh iya. Udah nanti diantar ya. Makannya banyakan yang begini nih. Oh iya. Ini rumahnya yang Ya, ya. Ya begini makannya dikit nih. Nggak kayak pembantu gua. Nah, Hasan. Lupa sama anak Wan. Sini dong. Tunggu di sini ya. Ke dalam sebentar. Bapak mau bicara sama anak malu. Tunggu ya. Tunggu dong. Ini emak dari mana emang ketinggalan? Atau kenapa kepulesan? Kan dari tadi disuruh rapat di sini. Tadi udah rapat. Nenek Ibro ketinggalan. Kan tadi udah dikasih ongkos. Kapan belum dia baru nyampe? Udah Bu, udah dikasih ongkos tadi. Udah dikasih ongkos tadi. Ini gimana ini Nenek Ibro? Yang di daerah Polda ini. Nenek Ibro, waduh, lambat amat datangnya. Yang lain sudah pada bubar. Kenapa bisa lambat, Mak? Ini kepulesan, saya tidur kepulesan. No, pada pulang saya tidur. Waduh, halo. Nenek-nenek kasihan nggak punya ongkos. Nanti gue lihat di rumah ada. Iya. Ini dengerin. Bapak Lurah mah orangnya baik hati. Tungguin ya mau diongkos. Iya udah duduk dah duduk. Dompet di kantor. Ada beras di rumah. Kasih 2 liter aja. Beras ada nggak ya Susi? Ambilin sih. Kasih sih. Perurah 2 liter mah paling nggak sehari perurah. Ya iyalah. Sekarung. Kalau mau sekarung ntar ya. Kalau udah panen ya. Oh iya dah, iya. Deh bro. Ya. Saya pesan. Ya. Hati-hati di jalan ya. Ya. Jangan sampai ada singkong-singkong dicabut. Kagak perurah itu mah jangan. Bagus. Nggak boleh. Warga saya harus baik-baik semua. Iya, udah bakal apa udah merdeka. Iya. Susi, mana? Susi. Ada. Nah. Oh ini. Kurang kopan doyan kopan. Nang. Wah, alah ini mah bakal kukut gua ini mah bakal Ya ayam udah. kukut gua. Alah, Pernah biarin lah. dimasak. Tadi. Biarin lah. Lupa. Itu masaknya seleter kan ya? Masaknya setengah-setengah ya? Enggak satu-satunya gua gugutin lah. Makanya begini mah mulut cablak banyak kan. Deh bro. Itu yang digendong siapa itu? Mana itu cucu saya, bapaknya mati, bapaknya. Bapaknya meninggal. Meninggal. Innalillahi wa inna Begitu dia keluar mati bapaknya. Mati. Mati. Pantesan punya pikiran emaknya kurus. Tuh. Woi, waduh, nggak ingat sama bini. Oh iya. Maaf Biarin ya. aja, biarin. Ah, udah ya, Debro. Sekarang silakan Ibu balik dulu ya. Iya. Nanti beras dikirim. Iya, Perura. Oh iya. Iya, saya mau pulang Perura. Oh iya. Udah, tenang aja. Pantes ditinggal sama laki badannya kurus. Iya. Kasih. Kasih sus. Lu mau ngasih duit? Menjadah. Oh iya. Sini. Di dalam malu. Ini lu tahu. Iya. Diracik kandek gua rasa gitu. Benar nggak salah. Karena dapat informasi dari warga sebelah. Iya. Kapal pelayar yang mau ke Pulau Jawa, gua takut kapal Belanda. Nah, itu. Nah, lu orang bertiga. Nah. Jaga pos 1, pos 2, pos 3. Nah. Gua jaga pos 1 nih. Ya. Ya, lu jaga pos 2, pos Betul. 3. Ya. Jaga di perbatasan. Hati-hati. Apabila kalau misalnya ada yang mencurigakan, saling harus kontekan. Ya, saling informasi ya. Saling informasi. Oh iya. Siap. Jangan lama. Nah, kalau begitu saya akan jaga peluru. Merdeka. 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 Iya. Waduh. Wagasaka anak buah setia semua. Malu, Neng, sini. Mana anak kita tuh? Wah iya. Sini. Anak kita yang bernama Marwan. Untuk keperluan masyarakat, Pak. Nah. Mudah-mudahan dengan pelajaran berkat dukungan kedua orang tua dapat berguna bagi masyarakat dan juga negara ini. Itu yang Bapak harapkan. Ya, saya juga ingin seperti Bapak, ingin mengabdi kepada negara dan juga pada masyarakat. Betul, Pak. Betul. Iya. Nah, ini begini. Saya, Pak. Kalau mau Marwan mau ikut pesantren, nyantren sama orang-orang mau. Oh, saya mau dipesantrenin, Pak. Iya. Alhamdulillah. Supaya Terima kasih, lebih bagus lagi bacanya ya, supaya jelas. Gimana mau? Masalah agama Islam. Pak. Saya mau dipesantrenkan, Pak. Mau. Dan saya juga paham. Iya. Serta mengerti maksud dan tujuan Bapak. Betul. Serta saya dengar kabar berita di daerah Jayanti dan juga kampung kita sekarang ini, orang-orang kulit putih sudah hampir masuk ke daerah kita, Pak. Betul. Nah, karena rawannya kampung kita, tujuan Bapak bagus untuk memberikan saya dan mengajukan saya untuk menyantren pondok ya. Agama, Pak. Bagus kalau memang itu yang baik, Pak. Cita-cita. Iya. Kapan sekarang saya berangkat? Malu. Sekarang. Sekarang aja. Iya, sekarang. Kasih ongkos anak kita Kalau buat begitu saya mau siapin pakaian saya pun. Ya udah siapin. Nah, siapin dah. Waduh, tuh. Anak kalau turut sama orang tua didikannya pertama jangan lupa didik agama. Alhamdulillah ya Pak, kita punya anak bener. Bisa ngaji. Bisa ngangkat derajat kita sebagai orang tua. Mudah-mudahan. Peralatan untuk mondok di pesantren sudah saya siapkan. Udah di tas, semuanya Pak. Ya. Kira-kira saya berangkat mondok mana, Pak? Cirebon apa daerah Jawa? Yang enak lu pilihnya di mana maunya? Oh, saya sih enaknya di daerah Cirebon, Pak. Cirebon. Oh iya. Itu tuntunan dari guru ngaji saya, Pak. Oh, ya udah. Bapak dukung anak. Kalau emang mau ke pesantren di daerah Cirebon. Saya, Pak. Satu syarat saya cuma minta doanya saja, Pak, sebagai kepada kedua orang tua. Iya. Pasti didoain. Mana-mana saya berkah selamat, Pak. Ya, amin. Berguna terutama bagi bangsa dan negara ini. Amin. Pak. Amin. Kalau gitu saya mau berangkat sekarang, Pak. Mohon Berangkat pamit. sendiri ini. Sendiri. Iya. Bu. Ya. Ya udah hati-hati ya. Iya, hati-hati di jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Halo. Sini. Abang mau bicara. Karena rasa-rasanya daerah Dayanti dan daerah yang lain kurang aman. Abang takut anak buah abang pada ketiduran. Lah terus maunya gimana? Ah, maksud abang diam di rumah ya. Ya. Kalau ada orang yang mau minta tanda tanganin aja. Iya. Gak usah dipintain duit. Jadi abang mau keluar nih? Iya. Abang mau lihat dari pos 1 sampai pos 2. Ya udah saya istirahat. Istirahat. Iya. Abang berangkat. Hati-hati ya bang. Iya. Waduh, udah kagak ada orang. Joko yang tersebut ujung wetan nih jagoannya. Mengingat si Joko boleh dikatakan menjadi tangan kanannya Marsose. Baik ini hari sebelum tengok bentengan kedor bumi lempar kepalan, bagaimana mesti? Gerah rasanya punya badan. Baik ini hari jalan pelan-pelan mengingat udah lama nggak ngeliat bentengan. Ya. Saya. Sedang daya. Sedang diturut, sedang disayang. Kala bercerai muda, aduh sayang, apa rasanya? Ali gumada, Ali diguna, aduh sayang. Ya kalau siri di gunung, makanan nyonya. Hati bingung memang kena diguna. Hati bingung kena diguna. Kalau diguna ada sayang sama yang mana. Yo udah capek gue jalan pulang. Ayo. Atuh saya juga capek sambil ngegendong, Mak. Alah, ntar ngaso di Mak rumah. mau gantian sama cucu. Alah, udah gua ngurusin lu beranak ya. Pelan-pelan. Lu serem amat, Bang. Ya. Sebodo amat, uak ke nenek ke gitu. Lah. Saya perhatiin tadi di jalan. Gua bawa apa itu? Bawa beras dari rumah perurah tadi kumpulan, ketinggalan lagi. Beras? Iya dari rumah perurah. Waduh. Dibagi beras leter enggak dibawa bakal ngeliwat dah. Wah. Ya. Itu di jidat apa? Atuh bendera merah putih. Bendera merah putih? Iya. Buat apa dipakai di situ? Ini atuh udah merdeka, udah. Coba lihat. Jangan diambil itu. Berarti gua orang Indonesia. Atuh iya. Wah. Nih, Ya. si Joko. Tangan kanannya Marsose kalau gua tahu. Oh, anak buahnya Walanda. Serem amat. Saya katakan sekali lagi sama Wak. Iya. Turunkan bendera merah putih. Ih, atuh kagak mau diturunin bendera merah putih. Wak, jadi Wak nggak mau turunin. Kagak. Angkat tinggal. Iya, aman. Duduk. Saya harus minta bantuan sama siapa ya? Wah, sebentar. Bang, mari. Ya ada warga yang lagi kesusahan nih. Nah, ini ada. Ada warga saya. Iya. Coba lihat. Coba. Matiin langap, udah. Coba pantatnya pegang. Waduh, ini anak. Udah. Ayo. Wah. Sini. Dari warga mana? Ya. Oh, sini, madam sini. Warga mari. Warga saya juga. Pegang ini ya, saya titip. Ini begini. Warga saya ditembak. Ya. Entah siapa yang nembak, saya kurang paham. Akan saya selidiki siapa yang perbuatannya. Ah, ini baik, tolong saya titip dulu ya. Ya, selamat tinggal ya. Karena gini. Terima kasih atas bawa aja baru. Sini saya pegang. Lupa. Coba saya mau lihat. Ini laki-laki apa perempuan? Coba lihat. Baik, coba. Perempuan tuh ada kompornya tuh. Oh iya. Gak apa-apa. Oh, perempuan ya. Kebetulan saya nggak punya anak perempuan. Udah. Nah ini begini, silakan Bapak balik ya. Terima kasih atas bantuannya. Ya. Baik, ini hari akan saya bawa pulang ke rumah. Karena saya nggak punya anak perempuan. Selamat tinggal. Lupa. Karena itu lagu lupa, saya jadi bingung. Halo? Ya. Ini lurah ini. Oh iya. Lurahnya zaman 2013. Halo? Pak. Salin. Baru nyampe. Itu. Jangan kaget, jangan nanya dulu. Kenapa? Ini Bapak dapat bayi, jangan cemburu dan jangan marah. Nah ini bayi siapa? Nanti Bapak jelasin. Iya. Ya. Ingat gak waktu ada nenek-nenek dan anak perempuannya? Oh, nenek-nenek tompel? Iya. Kenapa? Begitu saya kontrol di jalan ketemu sama nenek-nenek, dia sedang sekarat. Terus? Meninggal. Siapa yang meninggal? Nenek-nenek itu. Nenek-neneknya? Iya. Lah ini emaknya? Kalau ini juga sama meninggal. Oh itu meninggal? Iya. Terus itu ngapain Bapak bawa ke sini? Ini anak baik. Baik. Bukan anak bini yang muda. Enggak, jangan cemburu. Pak, jangan suka bohong. Ah, Bapak setia. Dari kemarin aja ibu ngeliatin tuh Bapak. Ada ibu aja berani ngegangguin. Jangan-jangan ini anak selingkuhannya nih, Uki. Hei. Ji. Ji, kapan bercerai? Jangan bilang begitu. Kapan bercerai? Lu kan warga gua. Tenang, tenang. Urus apa lurah? Ya elah. Nih. Apa? Ibunya meninggal. Ibunya meninggal, ya. Sama bapak dibawa. Nih jangan-jangan nih bapak naruh saham ke sini nih. Bukan. Lu tahu kemarin kan yang rapat itu ada. Iya, rapat ada kemarin, ada di sini, ada ibu. Bapak berani ngegangguin ini emaknya. Nah, ini kenapa anak bisa dibawa? Nah, begini aja, nggak ada titik ketemunya kalau begitu. Terus? Yang penting perempuan nih, ya baik urusin. Karena ini anak perempuan. Ini yakin ini bukan anak bapak? Bukan. Si Uki cablak. Aduh, lu mau nyumpahin gue bercerai. Kang, nggak pantas kalau laki-laki bawa ini. Jadi ini saya urusin nih anak. Ya, kita urusin sampai gede. Cucu. Pegang. Tuh. Anak si Uki. Oke. Tenang. Lu dukung gua. Jalan anak si Emur. Ini begini ya. Jangan merasa anak angkat. Karena kita nggak punya anak perempuan. Ya, benar. Anggap aja anak sendiri, ya. Udah, saya mandiin dulu ya. Ya. Silakan ya. Biar bersih. Mandiin, biar bersih. Ayo. Udah, saya tunggu di luar. Jangan lupa ya dikasih foto bersih. Tuh, Pak. Sekarang jadi anak kita. Sekarang jadi anak kita. Lu kemana aja lu? Ini lu apa ini rambut begitu? Woi, udah kayak landak. Depannya di blow, belakangnya di on. Blow on. Iya. Ya. Sini, Neng. Pak, ini kita namain anaknya namanya Maya ya. Iya. Nggak terasa waktu berlalu ya. Tahu-tahu anak kita sudah besar. Dong, salim mama bapak. Iya, yang ganteng. Mas saya. Iya, nggak boleh kita. Muka mak cantik. Bapak. Bisa. Lu ngajarin. Kalau bukan bagusan lu, anak gua nggak bisa ngomong begitu. Emang nggak salah kan si Susi nih yang ngajarin nih. Emang nggak pernah ngajarin, Bu. Lah ini bisa-bisa dia emang nggak mau tuh. Ih, gila kali ini. Sos. Mati lu, diludahin lu. Sama siapa? Lari lu. Susi. Lu ludahin anak gua. Mandiin. Lu lihat perabotannya. Loh. Lihat muka gua. Waduh. Mati lu. Sial lu. Perabotan anak gua diimpleng-impleng. Aku orang kaya butuh mau. Pak. Ati tuh ngomong pakai ngomong ke perabotan-perabotan. Lupa ya, sakit emosi. Sama. Ajarin apa? Ya Allah. Nggak pernah ngajarin saya. Iya, tadi dulu ajarin apa Susi lu? Ajarin apa? Ajarin apa? No, diajarin, Bu. Ajarin apa? Diajarin joget. Joget. Iya, katanya begini. Ho, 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 ho. Katanya ibu suka begitu kalau di dalam kamar. Waduh. Gue minta tolong sama siapa, mati gue dibekuk ini. Waduh. Mati gue dibekuk. Bagus lu ya. Nah, biarin laki gue aja lah, gue udah ngap. Si anak udah Pak Gedikin habang Pak. Diliatin. Mati lu. Itu apa judulnya? Oh, ya, monyet, yo. Monyet. Sembari cerita Baba. Gimana dia bilang? Kata dia begini, Maya, gua malu kasihan sama lu. Dari kecil gua urusin. Ben lu udah gede bareng lu nggak bisa gua lihat. Kata dia begini. Waduh. Kata dia. Lu pengen ngelihat barang anak gua? Iya. Siap. Mari, mah. Iya. Halo. Dia pengen ngelihat barang anak kita. Iya. Jangan. Gak boleh. Lu kan namanya orangnya dua alam. Dua alam, iya benar. Iya. Ini Bu Lurah ini. Hah? Ini Bu Lurah. Gua emosi. Ini apa barangnya? Jis. Baba jangan emosi. Baba No, percaya sama tukang keromong. Baba percaya itu kawan Baba. Baba percaya. Iya. Nah ini begini. Waktu Enong nyengget puun mangga. Masa Baba Uki ngebagi duit sama sama si ibu. Bu, Uki, pukul si Uki. Pukul si Uki. Pukul. Bagus. Bagus. Iya bagus. Kenapa ini gila? Gua udah sesek. Ini kenapa nyangkut ini? Susi, mari. Jadi apa yang gua telan dari kaki gua. Waduh. Telan dari kaki. Panjang nih. Ah, ini begini. Ya, dipegel. Jangan sekali-kali ya melihat perabotan anak gua. Udah jangan dibahas. Nih, gua nggak punya rokok. Ini pembantu orang. Woi, pembantu ini. Jelek amat. Kayak ikan asin tembang ya. Perasaan tetangga lewer. Pembantu jelek amat nih. Itu ada susu. Aduh, sih. Ya, pakai jangan lupa beli. Ya. Neng. Iya, Pak. Berangkat sama minta diantar sama Nih, ya. sekarang begini ya. Neng kan kudu punya make up, baju kan belum banyak ya. Ke pasar gih sama si Otong, sama si Otong, sama si Susi. Itu nama. No yang dalam ngomong Otong. Nama sehari-hari. Sama si Susi ya. Iya. Sama udah kita sama-sama serak. Kita berangkat yuk nanya. Ya udah berangkat. Ah, digesek ya. Ya, duit. Ya. Ayo, hati-hati ya. Kalau anak gua minum es, lo liatin. Saya minum yang berbusa boleh. Sabun. Sabun. Udah. Yuk Pak, kita istirahat yuk. Ayo, ayo. Apa? Lah, nggak mau lah ngajak si Susi. Malu. Emang kenapa? Ini penampilannya ayah kayak begitu. Lah, Neng mau pergi sendiri Oh ayah. sendiri? Nggak apa-apa. Berangkat sendiri. Susi. Malu-maluin ayah kayak begini. Yalah, dia nak berantakan amat mukanya. Ya udah kita istirahat yuk. Udah, masak. Halo. Iya, iya. Ayo. Bergembira malam ini, bergembira malam ini. Mana engkau pergi, duhai kasih? Saya yang dinamakan Antoine Marcose. Dan saya sudah puluhan tahun hidup di bagian daerah Bentengan Batavia. Rencana saya punya ide. Di bagian perbatasan daerah Sikande akan saya kuasai sepenuhnya. Saya hidup pelan-pelan sehingga saya sampai menguasai di seluruh bagian Serang Banten, Cikande, Jawa Barat, itu akan saya kuasai sepenuhnya. Tapi saya nggak sendiri hidup di bentengan Batavia. Saya mempunyai kaki tangan yang bernama Joko. Tapi kenapa Joko belum juga sampai di tempat bentengan saya? Ada apa? Waduh, pusing kalau memang ini hari belum juga datang si saudara Joko ke tempat bentengan saya. Oh tidak. Kami tuan. Oh, kami. Joko. Sedang saya hal-hal. Gimana tuan? Baik, baik. Selama saya tinggal? Aman. Aman. Di bagian bentengan Batavia aman. Aman. Jadi gini tuan. Iya. Sekalian saya mau laporan sama tuan. Ketika saya mau jalan ke sini, Ya. tadi saya bertemu dua orang. Yang satu nenek-nenek, yang satu perempuan. Joko ketemu sama warga. Bangsa apa itu? Warga asli bangsa Indonesia. Oh. Jadi ketemu sama warga Indonesia. Betul. Lalu kamu apain, Joko? Saya bunuh, tuan. Ini baru kaki tangan saya yang nomor satu. Kita bunuh pelan satu-satu itu warga Indonesia. Betul. Sehingga habis kita akan menguasai seluruh bagian Serang Banten. Kita turunin benderanya. Sekarang begini. Bagaimana? Pak? Saudara Joko. Hari ini juga kamu saya akan perintahkan di bagian-bagian daerah Serang Banten suruh Itu Lurah Endang. Kalau memang yang bagian wilayah dia aman, turunkan itu ambon bendera merah putih. Perintah saya. Maksud Tuan, saya disuruh ke rumah lurah untuk nurunin bendera merah putih. Turunin bendera merah putih. Kapan waktu, Tuan? Ini hari sekarang juga. Memang sedang saya arep-arep sama saudara Joko. Ini hari. Iya. Oh. Saudara Joko. Saya punya rencana. Itu di bagian daerah perbatasan sana Cikade. Betul. Itu akan kita kuasai sepenuhnya. Jadi kamu datang bagian di rumah Lurah Endang, turunkan itu bendera merah putih dan diganti kibarkan bendera merah putih biru. Oh, jadi bendera merah putihnya saya turunin. Betul. Diganti sama bendera merah putih biru. Oh, baik Tuan. Ini hari saya berangkat ke rumah lurah. Bagus. Tuan? Ya. Selamat tinggal. Selamat jalan. Saya sudah perintahkan saya punya kaki tangan Saudara Joko datang ke bagian daerah Serang Banten ke tempatnya Bapak Lurah Endang, dan saya akan perintahkan untuk menurunkan bendera itu merah putih, ganti dengan merah putih biru. Itu perintah saya. Saya akan tunggu bagaimana yang baik. Kabar baik dari Saudara Joko. Lenggang, lenggang, lenggang kampung di pinggir kali masih memang punya laki diambil orang, masih memang beruntung punya laki diambil orang. Lenggang, lenggang kampung, Bekasi. Lenggang, lenggang, lenggang kampung, ke Bekasi. Masih kurang beruntung punya laki kagak berdasi. Mana sih kurang beruntung punya laki kagak berdasi. Rasa-rasanya ini dia rumah lurah. Bang. Ya. Numpang ditanya. Numpang nanya. Oh iya, numpang nanya. Bener ini rumahnya lurah Jago. Ya betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Pak Lurah. Susi, ada tamu tuh. Coba samperin dong. Malu lagi masak. Siapa ya? Di rumah lurah ada ondel-ondel ini. Ya ilah. Woi, woi, woi. Saya Benar ini rumahnya Lurah Jago. benar yang ini saya pembantunya, Bang. Oh, pembantu? Iya. Ada lurahnya? Ada, lagi istirahat. Bisa tolong dipanggilin? Ada ininya enggak? Gua ilah pakai duit. Gua belah nih. Emang gua semangka. Ayo cepetan. Pak. Pak. Oh iya, ada apa? Ada tetamu. Oh, tamu. Dia perlu saya. Iya, Pak, dia perlu cariin. Ditanya yang jelas orang mana, Hei, namanya kamu. siapa. Ya Susi. Iya, kamu orang mana? Lu bilangin sama lurah. Si Joko nyampe gitu. Oh, Joko. Joko. Kawan lama. Kawan lamanya. Si Joko. Heeh. Oh, kawan gua. Iya. Oh ya, sebentar ya punya. Kumisnya kayak lintah kebo. Ada gede lengan. Ada orangnya? Ada. Iya. Gimana kabarnya? Oh, alhamdulillah sehat. Ada apa saudara? Saya dengar-dengar di sini lagi ada kesibukan. Oh iya, karena warga saya lagi menjaga-jaga supaya kampung aman, itu aja. Oh. Cari bangku, Susi. Sus, ada bangku dong, sini dong. Ada tamu, bangku. Saya di mari. Oh, ambil bangku. Ada tamu. Sebentar ya, ya. Jadi kalau kita duduk, ngobrolnya enak. Susi? Ah. Ambil. Susi jangan kurang ajar, ini tamu gua. Waduh, nggak boleh gitu ya, Susi. Aduh. Silakan Bang Joko. Ngomong-ngomong saya bertanya, Bang Joko dari mana dan perlu apa ke rumah ke kampung saya? Jadi Pak Lurah nanya maksud saya ada perlu apa? Betul. Sesampainya saya di sini ditugaskan. Ditugaskan dengan? Dengan? Siapa? Tuan saya. Oh, tuan. Yang namanya tuan di kampung sini. Mendengar berita bahwa di dekat rumah Pak Lurah ini sedang ada acara. Iya, kemarin. Bendera ada di mana-mana. Oh iya, karena itu lambang saya dan lambang si saudara. Saudara orang Indonesia kan? Oh, saya orang Indonesia. Oh iya, itu bendera merah putih yang ada di belakang saya ini, itu kebanggaan orang Indonesia. Boleh saya turunin, Pak? Waduh, saudara, kalau ngomong enak aja, mau turunin bendera. Kalau memang saudara mau turun nggak bisa, karena ini kampung saya. Maksud Pak Lurah? Maksud saya mau tanya, situ menurun bendera saya, ada apa? Jadi Pak Lurah nggak mau nurunin bendera merah putih? Bendera merah putih akan saya ganti dengan merah putih biru. Oh, ntar dulu. Wah, ini kayaknya nggak beres gini. Nggak beres. Bang Joko, orang jauh saya rasa memang saya rasa kurang begitu pedas sama Bang Joko. Betul. Tiba-tiba datang ke kampung ke wilayah saya sebagai lurah. Maksud lurah? Maksud saya, saudara ngomong di depan lurah untuk menurunkan bendera merah putih. Betul. Mau dinaikkan bendera biru. Merah putih biru. Ya itu nggak bisa. Pak Lurah, si Joko deh. Kalau Pak Lurah mau tahu, anak asli dari Wetan. Joko dari Wetan. Saya Ki Lurah. Endang Atmaja. Orang jago sebut orang sini. Jadi lurah jago. Iya, saya bertahan untuk wilayah saya dan untuk bendera merah putih supaya tetap di atas. Kalau saudara coba-coba berani turun bendera berhadapan sama Ki Lurah. Kalau saya turunin bendera harus berlawan dengan lurah. Iya, udah. Pak Lurah, saya katakan sekali lagi, boleh saya turunin bendera. Oh, sahabat, jangan gegabah ngomong depan lurah. Maksud Pak Lurah? Kalau saudara berani coba-coba turun bendera merah putih, silakan. Kalau bisa. Kalau Pak Lurah jatuh, bakal saya ganti bendera. Oh, silakan. Puas. Ada. Katakan sekali lagi. Boleh saya turunin bendera? Gak bakal bisa. Berhadapan dengan saya dulu. Jangan kurang ajar. Berarti Pak Lurah masih mau bertahan? Udah pasti. Ayo. Ayo. Enggak salah Pak Lurah dipanggil Lurah Jago. Oh, gak percuma. Karena gua memperjuangkan daerah gua. Saya salut sama Pak Lurah. Oh, terima kasih. Pak Lurah. Kenapa? Saya belum menyerah. Maksud lu? Walaupun Pak Lurah punya silat, tapi saya punya senjata. Oh, silakan. Silakan kalau memang itu yang mau. Pak Lurah udah siap? Gua siap. Pistol ini udah saya isi dengan peluru perak. Oh, silakan aja. Awas. 1. Allahu Akbar. 2. Merdeka. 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 Ayo saudara. Silakan. Pakai peluru perak nggak mempan. Waduh. Ayo. Saya ganti pakai peluru intan. Silakan. Awas Pak Lurah. 1. Bu guru masih rugi gua. Awas Uki, mental karena senjata Uki. Ini hari nggak bakalan ketahan. Silakan kalau itu mau. Ayo, 1. Ayo. 2. 3. Silakan saudara. Ayo. Silakan kuras peluru yang ada di. Ada satu lagi Pak Lurah. Apa? Saya pengen tahu. Oh silakan. Saya ganti dengan peluru perak. Silakan. Ayo saya tunggu. Jaga. Ayo. 1. Allahu Akbar. 2. Bagaimana? Saya percaya Pak Lurah. Oh, saya terima kasih. Enggak salah Pak Lurah dipanggil Pak Lurah jago. Maksud saudara? Pak Lurah emang benar-benar jago. Jangan begitu. Saya jago coba kata orang. Pak Lurah. Ngomong-ngomong, saya aus nih Pak Lurah. Hah? Oh iya. Bisa jadi, minta tolong minta air Pak Lurah. Saudara cuma ngetes saya. Baik. Tapi tunggu dulu ya. Iya, saya tunggu Pak Lurah. Sebentar. Ada tamu gua. Kurang air minum. Wah. Selama Pak Lurah di dalam ngambil air, mendingan saya kabur. Mas Joko. Hah? Kemana bang? Ki, kemana Ki? Hah? Si Joko. Kemana? Si Joko kemanain? Makan. Oh. Tadi minta air minum. Sekarang kabur. Woi, woi, woi. Yo, saya rasa ini baru kembangnya. Bulan buahnya. Baik. Saya tunggu sampai di mana si Joko berbuat sama saya. Ah, saudara-saudara. Gimana? Hah? Yang saya perintahkan berhasil? Sebelumnya mohon maaf Tuan. Ya. Sesampainya saya di rumah Lurah Jago, saya katakan ingin menurunkan bendera merah putih. Betul? Di situ saya ribut sama Lurah. Sempat kamu berkelahi? Adu tangan, adu pukulan. Menang kamu? Kalah saya. Apa? Kalah. Pertama saya kamu? Saya pakai pistol. 3 kali saya tembak. Pakai peluru emas, perak, sama intan. Saudara Joko, kamu ngadepin lurah sendiri? Hah? Kamu nggak becus untuk kerja? Hah? Karena emang dia jago. Lurah Endang itu julukannya apa sih? Lurah Jago, Tuan. Wow, Lurah Jago. Jadi nama dan aslinya itu sama. Saudara Joko, kamu tembak pakai peluru apa? Saya tembak 3 kali, Tuan. Pakai peluru perak, emas. Yang terakhir saya tembak pakai intan. Nggak mempan itu si Lurah Jago. Wow, luar biasa mana ya? Ini kalau begini rencana saya gagal, Saudara Joko. Maksud Tuhan? Saya ingin merebut itu yang di bagian dari Serang Banten sampai perbatasan Cikande. Oh, tapi gitu. Kamu yang menghadapi si Lurah Jago itu nggak becus, nggak berhasil. Karena emang bukan lawan saya dia, Tuhan. Mungkin Tuhan ada syarat. Entar dulu. Biar bagaimanapun saya akan dapatkan itu bagian daerah Serang Banten dan saya akan kuasai bagaimana yang syaratnya. Saya punya itu. Coba sebutin, Tuhan. Kamu cari dan di mana itu Lurah bagian jago-jago bayaran. Maksud Tuhan? Kamu kenal? Sama jago-jago bayaran. Kenapa saya perintahkan untuk bagian jago-jago bayaran? Untuk membanding bunuh itu si Lurah Jago. Oh. Sehingga yang saya mendapatkan kekuasaan sebagai di bagian Serang Banten. Udah tenang Tuhan, masalah jago-jago bayaran ada teman saya si Burhan. Oh, jadi yang kamu punya kenalan itu, jago-jago bayaran. Kawan lama saya. Saudara Joko, berapapun dia minta, yang saya kasih. Hah? Yang penting si Lurah Jago itu mati. Berarti Tuhan ingin secepatnya saya ke sana. Betul. Saya sudah ingin sabar lagi untuk menguasai di bagian daerah Serang Banten dan bagian-bagian Cikande. Baik Tuhan, ini hari saya berangkat untuk nyamperin si Saudara Joko, harus berhasil kamu enakan itu panggil jago-jago bayar. Ya Tuhan. Bilangin dari Tuhan aman selesai ya. Ya. Selamat tinggal. Laksanakan. Hah? Pusing kalau emang saya yang tidak berhasil untuk mematikan itu si Lurah Jago. Saya tidak bisa dapat untuk menguasai bagian dari Serang Banten dan sampai Cikande. Maka dari itu saya punya kaki tangan Saudara Joko yang saya perintahkan untuk dia cari atau memanggil jago-jago bayar. Baik, saya akan tunggu kabar berat dari Saudara Joko. Dandan dari sore, ini hari baru dikeluarin, sekarang jadah. Besok mau gua nggak mau pentas di sini. Iya, gua nggak mau pentas di sini. Giliran capeknya gua baru dikeluarin. Si Burhan sebutannya hidup sebatang kara dari tanah pedusunan. Sendirian kita, nggak ada temen. Dari ujung wetan sampai ujung kulon sendirian. Hah? Woi! Sebelum sampai adanya kamu, gerakin badan bagaimana mestinya? Oh. Rasanya ini rumah si Burhan nih. Ada orangnya kagak ini. Burhan! Burhan! Siapa? Wah, keluar lu. Tunggu di luar. Iya. Dikit-dikit golek. Gua kawan lu si Joko. Woi, woi, woi. Udah sekian lama lu kok datang ke rumah gua. Gimana kabar lu, Han? Gua makan apa kagak? Sehat lu? Kalinya datang lemparin pukulan. Nah, namanya juga jagoan. Datang ke rumah kawan udah lama, sekalian hitung-hitung olahraga, Pan. Oh begitu ya? Pantang jago, assalamualaikum. Datang ke rumah temennya keluar, injak kepala. Wah, ngomong-ngomong lu ada kerjaan ini, Han? Aduh, gua dari tanah pedusunan kok, gak ada kerjaan. Duit? Kan udah seketemunya. Duit punya lu, duit? Hah? Duit? Duit ada. Ada? Ada. Waduh. Nah, di Palura. Wah, bukan. Tinggal ngambil di Palura. Pan, kalau lu ngerokok pengen putih, makan pengen roti yang isinya keju. Terus? Ada kerjaan nih buat lu. Kerjaan apa kok? Wah. Lu mau? Udah gua taksiran perut gua kenyang, gua mau kok. Nah. Hidup gua terlantar kok sebatang kara. Kalau ibarat kata kenyang udah pasti kenyang gua katakan, Han. Itu yang gua kepengen. Nah, ya udahan, ini hari jangan lama, lu ikut gua. Ke rumah tuan gua. Oh, ke rumah Tuan Marsosek. Marsosek. Di bagian daerah mana itu? Di bagian kulon. Kapan berangkat? Ini hari. Ayo kok. Ayo. Yang penting perut gua kenyang. Ayo berangkat. Tuan. Waduh, dalam amat suaranya Tuan. Tuan, saya sampai. Sudah berhasil yang kamu dengan kawan saya si Burhan. Oh, ada orangnya. Hadap saya, hadap saya. Sampai Tuan. Sampai. Siapa? Tuan, saudara punya? Tuan Marsose. Saya Tuan Marsose. Saudara siapa punya? Oh, saya punya nama Burhan. Oh, saudara Burhan. Betul. Apa yang saya perintahkan dari kakek dengan saya, Anjoko, kamu sudah tahu? Oh, sudah tahu. Si Joko ngajak saya dari rumah saya untuk suruh menghadap Tuan. Mau dikasih kerjaan. Secara kebetulan saya belum tahu kerjaannya itu apa. Begini, saudara Burhan. Iya. Saya perintahkan memang itu saudara Joko. Selaku angkat tangan saya. Ini begini. Kamu pengen makan enak? Betul. Kalau makan memang saya pengen tuh enak. Aduh, rada ribet. Burhan, kamu kalau memang di sini hidup kamu jadi gemuk, besar. Jangan kulus begini. Oh, hidup saya gemuk, besar. Makan tinggal makan, ha? Mau makan apa di sini? Hah? Kamu tinggal ngomong. Tapi Tuan, ya. Kalau saya boleh tahu pekerjaannya apa tuh? Pekerjaannya sangat ringan kalau bagi saya. Oh, ringan. Begini saudaraku. Apa Tuan? Sanggup kamu membunuh itu si Lula Jago? Siapa? Lula Jago. Lula Jago. Namanya Lula Endang Atmaja julukan si Lula Jago. Oh, namanya si Lula Jago. Nama panggilannya Lula Endang. Iya. Namanya Lula Endang, tapi julukannya Lula Jago. Oh, namanya Lula Endang. Ya. Julukannya Lula Jago. Saya mau disuruh ngebunuh dia. Iya, kamu yang sanggup? Aduh, dulu. Buhan, lihat apa yang saya bawa. Oh. Butut. Itu rupiah. Kamu tahu? Itu rupiah beda. Ini uang yang sebesar 5 juta. 5 juta. Selaku buat DP. Kalau memang kamu yang sanggup untuk membunuh El Lula Jago, nanti saya akan tambahkan dan langsung yang bonus. Saya pertanyaan sekali lagi, sanggup apa tidak? Kalau saya... Ini uang loh, ini uang. Ya itu uang tuan, siapa bilang jengkol. Iya. Kalau saya nggak ambil, saya ambil resikonya. Ngadu nasi. Saya ambil. Jadi kan kamu sanggup? Sanggup. Untuk membunuh yang saudara jago. Saya percaya. Ini. Kepala apa bukan? Ini sekedar DP, ya. Ini pegang dulu. Tanda jadi. Ini tanda jadi. Kalau memangnya kamu berhasil yang saya perintahkan itu si Lula Jago kamu bunuh, saya akan bonuskan 11 atau 15 juta. Ini mau belum makan nggak perlu kenyang. Kapan perintah tuan? Ini harinya. Oh, ini hari juga. Sama siapa saya Bram? Sama Joko. Joko. Kawal. Sini. Joko. Joko berteman sama saya bukan setahun. Wah, puluhan tahun. Lu kan kawan gua. Karena tadinya kamu sudah berangkat enak, saya ke belakang. Itu lu megang apaan itu? Hah? Lu megang apa itu? Megang duit. Sekarang perut gua kenyang. Jangan lupa sisain gua. Tenang. Gua disuruh ngebunuh si Lurah Jago. Oh, lu disuruh ngebunuh si Lurah? Lurah Jago sebutannya Lurah Endang. Lu tahu orangnya? Justru gua belum tahu. Oh. Oh, jadi lu belum tahu. Ya, ayo gua anterin. Pokoknya kau kalau berhasil lu gua bagi. Wah, bagi duit? Gua bagi. Siap, tuan. Kalau memangnya itu si Lurah Jago mati di tangan kamu, uang saya yang kasih, motor pun tinggal nunjuk-nunjuk aja di dalam. Nunjuk-nunjuk doang. Hah? Pulang bagaimana saya? Hah? Siap, tuan. Nunjuk-nunjuk doang loh. Lebih cepat lebih baik kamu sekarang berangkat juga sama Joko. Ya, kamu kabar hasil. Ayo, ya. Semoga berhasil. Saya perintahkan lalu Joko bayar. Saya tunggu. Bagaimana kabar baik? Jangan menangis saja, ganteri di sini. Hujan gerimis aja, ikan bawal ada patilnya. Jangan menangis aja, bulan Syawal dikawini. Mengapa hujan gerimis aja, kiberlayan ke Tanjung Pinang. Mengapa hujan gerimis aja, kalau jodoh gak kemana. Bang, apalagi saya bang pikiran. Waduh, mana bini sedang bulannya. Siapa lo? Karena waktu saya tinggal bini saya itu udah bunting 4 bulan, Bang. Udah bunting berapa bulan? 4 bulan. Kalau saya hitung sampai sekarang itu udah bulannya Bang mau lahiran. Jadi bulannya udah bunting berapa bulannya? Udah 9 bulan, Bang. Makanya tadi saya ngomong sama Pak Lurah, saya mau izin biar bagaimana saya mau pulang. Oh, mau izin? Mau izin. Yang namanya anak mau lahiran, Bang, bagaimana kita? Ya kalau mau izin mah sekarang kita ini dulu dah, absen dulu ke Yang Pak penting Lurah. ngomong dulu Pak Lurah dah. Coba. Assalamualaikum Pak Lurah. Pak Lur. Waduh. Oh, Biro, Soleh. Ah, iya. Bagus, bagus. Tahu? Bagaimana keadaan pos 1, pos 2? Kalau pos 1 sih aman, Pak Aman, Lurah. terus? Pos 3 juga aman, Pak Bagus, Lurah. bagus. Aman. Bagus kalau aman. Nah, jangan lengah ya. Bilang aman tapi jangan lengah. Ah, iya. Ah, jadi begini Pak Lurah. Ah, ada. Sebelumnya saya mohon maaf. Ah. Memang saya perginya dari rumah karena bini saya udah bunting 4 bulan. Oh, bunting. Kalau saya hitung-hitung udah 9 bulan, ini udah wayanya mau lahiran. Bisa nggak bisa saya mohon izin mau pulang mau nengokin saya punya istri Pak Lurah. Waduh. Bukannya begitu. Ini mah bini, ini mah. Ini dari keadaan genting. Iya. Tahu? Siapapun yang lewat daerah perbatasan, jangan sampai ditanya sama orang Belanda ngaku. Waduh. Orang lurah. Gue takutnya lu salah ngaku. Kalau bisa jangan. Jadi bagaimana Bang? Kena genting. Iya. Itu benar kata Pak Lurah. Jadi biar bagaimana saya juga harus pulang Bang. Dikarenakan lagi gede perut. Udah wayahnya, udah bulannya Bang. Pokoknya begitu Pak Lurah. Perjalanan juga harus hati-hati. Oh. Oh, lu jangan khawatir. Makanya gue mau izin dulu Pak Lurah. Bagaimana Soleh. Pak Lurah? Soleh, Biro. Iya. Jadi lu terpaksa mau berangkat Biar balik. bagaimanapun saya mau pamit Pak. Nengok istri lu yang sedang hamil. Udah bulannya. Mungkin sekarang udah lahir. Nah, ini pesan gua. Ya, bagaimana Pak Lurah? Hati-hati di jalan. Ya. Kalau kecekah sama Belanda, jangan lu bilang kampung ini ada pos, itu ada pos. Jangan Siap. lu bilang. Ah, ya, siap, Pak Lurah. Kalau lu bilang, diserang sama Belanda. Oh, jangan khawatir Pak Lurah, masalah itu. Jadi saya mau pamit dulu Bang, biar bagaimana ya. Pak Lurah, saya mau pamit dulu Pak Lurah ya. Ya, silakan, jangan lama ya. Karena buat tenaga lu dibutuhkan. Oh ya, si Diro berangkat balik untuk menyenguk dia punya bini, istrinya yang sedang melahirkan. Ya, ya. Nah, gue pesan sama lu. Berarti pos berapa yang kosong? Pos 2. Pos 3. Si Diro Ya, nengok istrinya, dia pos 2. Berarti pos 2 yang kosong. Saya pos 1. Nah, sekarang gua kasih tahu lu. Ya. Jangan ada yang tidur enak-enakan. Pasang 2 mata jauh-jauh ya, supaya kampung kita aman. Jangan sampai Belanda masuk nggak ketahuan ya. Jaga masing-masing. Udah tenang masalah itu Pak Lurah. Oh, iya. Masalah pos keamanan tanggung jawab saya. Saya percaya sama si. Ya. Ya. Jalankan tugas. Ini demi bangsa dan negara ya. Siap. Ya. Ya, ayo. Selamat jalan. Baik, saya tunggu kabar anak buah saya. Bingung. Satu memang tugas sama Pak Lurah. Tapi bagaimana nih? Hitungan kayaknya bini gue bakalan lahiran nih hari ini. Ah, bodoh dah, yang penting gue pulang dulu nengok gue punya istri. Kenapa bang? Sini. Berarti lu anak buahnya Lurah ya? Saya ingat gue yang pakai begini anak buahnya Lurah. Coba lu tanya. Saudara. Iya. Siapa lu punya nama? Oh, sobat bertanya kepada saya. Sebelum sobat bertanya kepada saya, siapa sobat punya nama? Oh, si Burham. Burham. Perkara apa sobat mencegah saya? Gua disuruh begat lu karena lu bawa bendera merah putih. Ah, perkara apa dengan bendera merah putih? Gua diperintah sama tuan tanah atau company. Oh, orang-orang antek-antek company. Kasih jalan. Oh, jangan lagi lu jalan sampai selangkah. Setapak kaki pun nggak bakalan bisa gua kasih lawan. Ayo sobat. Dari tampang muka lu orang pribumi. Tapi kenapa lu nggak bela orang Belanda? Gua nggak peduli, yang penting perut gua kenyang. Waduh. Gua punya uang, hidup gua senang-senang. Oh, mau jadi perkara? Ah, silakan. Maunya bagaimana? Oh, silakan. Maunya lu. Oh, tetap berkeras. Oh, iya dong. Merdeka! Merdeka jasa. Ini baru anak buahnya. Wah, ini anak buahnya. Ntar kepala desanya gua cincang kok. Mas muda itu. Hah? Cincang. Lu ngomong apa? Hah? Pengen gua pisahin kepala lu. Jangan bini saya mau lahiran, Bang. Kita bawa. Ini kita bawa. Kita bawa. Kita bawa ke rumah lurah biar nunjukin rumah lurah. Oh, ini kita bawa ke rumah lurah. Jalan. Ayo jalan. Mana ini rumahnya? Panggil setan. Ayo cepat. Udah kagak salah di rumahnya. Ya panggil, lu kan anak buahnya. Udah kagak salah ini bang rumahnya. Kita mau cuma nunjukin dia bini mau lahiran. Ini rumahnya. Ini rumahnya udah salah. Pergi. Lu masuk pelan-pelan. Masuk, gua tungguin. Gua ambil goloknya. Lu ambil goloknya Lurah Jago. Goloknya ya? Goloknya lu ambil. Pakuannya di goloknya ya? Iya. Udah lu minggir. Ya. Tuh, kan begini dah. Maksudnya gimana ya? Kita di luar. Itu golok siapa itu? Abang menyuruh saya mau ngapain? Utut gua suruh ngambil Ambil golok lurah, ini golok lurah. Kalau ini bukan golok lurah, lu mau ngapain? Udah kagak salah. Coba gua lihat. Gua cek dulu. Asli. Banyak si omas. Bahan siluman. Kok? Kalau samar-samar dikit mah iya kok. Golok lurah. Kalau lu megang. Ini anak gimana? Udah saya bini saya lagi lahiran, ono. Ya. Ya. Gua ngelongok dulu. Kalau lu nggak nganterin gua cacak lu. Dia lahir jam 4 kok. Terus gimana nih? Lu panggil rumah lurahnya. Assalamualaikum. Lalu pinggir. Lihat dulu, lihat dulu. Hei, hei. Ada apa? Buang. Ini bekas tapak kaki Sudiro. Kenapa dia masuk ke kamar-kamar gua ini? Bang, tadi ada yang masuk kemari. Sepertinya iya. Udah nggak salah, karena ini kakinya bugulan ini. Kurang ajar. Masuk kamar gua ngapain ya anak? Sudiro, Sudiro, Sudiro. Tapak kakinya ini nggak jauh. Ntar ada yang hilang mungkin. Lu liatin nih. Pak Lurah, keluar. Joko sini. Nggak sia-siaan gua manggil lu. Mana tadi bendera? Bendera mana? Ada sama gua. Ada. Nih lu pegang. Jangan coba-coba kayak gini nih lagi. Anak gua lu gua patah-patahin semuanya. Ya lu gua nggak sayang. Oh jadi saudara ini mau nurunin bendera saya. Gua mau turunin dulu gua pegang. Gua mau ganti sama merah putih biru. Gua mau ganti merah putih biru. Saya jatuh di tangan situ. Karena ada yang mengkhianati saya. Sudiro kurang ajar ya. Saudara, Golok lo udah di tangan gua. Golok lo udah di tangan. Lo udah kagak punya kemampuan apa-apa. Betul kita golok saya. Mari. Waktu itu lu gua tembak masih kagak mempan. Ini hari gua pengen tes. Tembak. Silakan. Kita tembak. Tembak. Kalau Bang Ajal sudah mendekat. Lu nggak mempan Saya ditembak, rela. gua yang nembak. Saya demi negara dan bangsa dan agama. Awak. Silakan. Lu jaga. Satu. Iya. Dua. Allahu Akbar. Cari lagi kau. Bang Mester udah beres. Gua mau ngambil duit gua separuh. Oh, lu jadi lu mau ngambil sisanya. Ayo. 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 Nah, hadirin, demikian tadi cerita Lurah Jago sampai di sini tamat. Mudah-mudahan para pemain kami selamat, tuan rumah selamat, dan para penonton juga selamat. Kami ucapkan banyak terima kasih. Saya tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa kembali.